Hallelujah. Hallelujah. Amen. God is good. All the time. Caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tuzing caan ah a tlangthiang ah mipum in siseh, online in siseh, amah thangṭhat dingin kan Pathian hmai ah a chuakmi nu le pa, u le nau nan dihlak Bawi Khrih min in nan kut kan in tlaih hna. Bawipa nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh. Bawipa ṭha tuk hringhran. Kan phut ca le kan tawk ca si loin a ṭhatnak a vel thawng in tuzing tiang amah thangṭhatnak caan sunglawi kan ngeih khawh hi a sunglawi tuk hringhran. Hawihlan cem ah chungtel thar dawnnak kan vun tuah ta lai. Kan fanu Dawt Hnem Par Parku Kawlram in a rak phan. A nu le pa he kum 18 hnu ah an i tong. A sunglawi tuk ee. A chungkhar ah Pu Chan Hup Lian, Pi Bawi Ram Hnem te an fanu upa bik an sin ah rak phan kho cang. Kum 17 kum 18 hnu ah nizan kan hnu zarh te khan a rak phan ṭhan i Parku hung dir ta law ka ka phale zum hun tua ta ula khi ka lek hun hoi ri khoi ka lek hoi ta law zum vun chikhate khi hriang le nih an hmuh khawh lai lo ca khan zum chikhate hung tuah ta ula mah kha automatic chungtel a si i thlacam piak a hau ti lo. A nu le pa a nau le a um cangmi an si. Kan i lawm. Khan na ṭhu kho cang fa kan i lawm. Kan kut beng hna usih. Parku pate chungkhar ah nithar a tlang ṭhan. Nithar tlang kan i lawm. Cun Pi Run Hngel zaangfahnak te hung kan dirpiak ta. Kha amah zong khi kan hawi a si. Pentecostal Church in kan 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 hnu zarh hmasa lei deuh i hika i a ruak nan thlahmi UPC lei i kan unau pastor dang ah kan thi takmi a innchung nu kha si. Tuzing a hmai kan hmuh kan sin te ah na hun i pum khawh ca kan i lawm. Bawipa nih na fale thluachuah in pe ko hna seh. Kan i lawm. Nan fim tuk e. Cun nan zoh ding pahnih um rih. Zoh ding pahnih nan ngei rih i nan zoh hlan te ah atu hi zeilo kar te ah hin September hung phan ṭhan cang. October, November, December thla thum te lawng kum dih dang di kum thla thum te lawng a duh. Rianṭuantu kan pale nih hin 2025 ca calendar an i timtuah hui ṭhan hui cang. Atu nai te kha maw thong ni le kum 24 kan rak kal kan ti atu hi thong ni le kum 25 calendar tuah a za ṭhan hui cang. Kan i thei lo kar te mu caan hi a tlik bakin a tli i cucaah 25 calendar ca khin media le IT le nih khan board le ministry chungtel vialte kha thla ni 15 ni 22 ah khin hman kan i thlak ṭhan hna lai ni ti hna. Nanmah le nan board le nan ministry rianṭuantu cio khan nan uniform te he dawh tein nan hun i thawh ṭhan lai i hman kan i thlak hna lai tiah an i chim ko nak hi kha dai thlang hlah usih. Cun chikkhat te zeitik dah si lai ti cu ka thei lo i Mizo lei nih Christian movie an tuahmi kha zoh ding a si. Mah khakha ṭha tein bawmnak an rak hal ciammam i an rak hlang ciammam mi si. Khrihfabu nih kan ceih i a ṭha tiah kan ruahmi si. Kan caan kha kan pek te hna lai i kan pek te hna lai ti cu movie zoh an ra te lai. Christian movie kha Mizo nih an tuahmi kha maka kha a tlawm minute pakhat tein kan fale nih an rak piah te lai i zeitik dah an piah lai ti cu ka thei ve lo i an ni rem tik rak an rak piah te ko lai. Pakhat cun keimah ka di ka di in ka philh hlan ah mu CE camp ca khan CE chairman maw pastor te nih maw a tawite a biapi taktakmi thawngthanh an duhmi um anmah hrimhrim an rak dir te lai. Cun mission lei zong in a biapi tukmi chim an duhmi a herhmi um i an rak dir rih fawn lai. Mission lei zong in annih cu minute pakhat hmanh khi an rau lai lo. Cun hmaizarh wedding ca khan sawmnak a rak um ṭhan te lai ti zong kha hun chim nolh ṭhan ka duhmi si. Zeikhom sisehlaw tuzing Bawipa ṭha tuk hringhran. Thinlung dihlak in ruahnak thazaang dihlak in amah thangṭhat dingah hla thiang in chawva in thlacamnak in Pathian bia in amah thangṭhat dingah kan rak i thawh cang. Kan rak i thawh cang. Kan theih dingmi thawngṭha hi zei dah si ti hi tuzing ah hin kan i ngeih tukmi si. Tuzing a kan cawnpiaktu ding thawngṭha chimtu ding zong hi Reverend Ngun Lian Bawi si i kanmah kan Khrihfabu kan chungtel bak a si. A thei lomi hna nan rak um rua, nan rak um rua. Amah kha Omaha lei ah caan zeimawzat chung sau nawn te pastor ṭuanmi si. A nulepa he khuasami an si. An chungkhar dihlak in an hun i ṭhial i an a nulepa he anmah chungkhar amah le a nupi le fale he Indianapolis lei an rak pan i ZBC full member chungtel bak an si. Tuzing amah nih thawngṭha a kan chim lai ti kha Omaha ah pastor saupi ṭuan cangmi si ti kha nan theih ding ah khan atu atu hin ka hun in chim cia ṭhan duh hna. Tuzing caan ah kan dihlak in kan pekchanmi raithawinak hi pumpak cio kan caah Khrihfabu le miphun ram damnak ding caah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Atu caan ah hin na aw lawng nih hin a ka damter. Zeitindah ka nun ka hman kun lai? Um, ka hngak ta rih. Inn hal ding hna ka kawl ta lai. Ziah na zumh khawh lo? Kha hlei hlei i i duhnak um kho ti hlah. Na pasal a va si ruangah khan ka pa si hlei lo. Na hi a donghnak si hrimhrim lo mu. Dainak pe ko Mah hika thlacamnak dainak pe ko. Thian nih hin a ziah hme a rak ka ser hnga ka ti. Nei ve mi an tampi ca te arang kho chung tlika zuam le e hmasa bik ah nihin ama thangṭhat ding i rak chuak kho mi nan dihlak Bawipa nih thar thluachuah in pe ko hna seh. E mithar tete zong kan um caah khan keimah ka min cu Steven Sangbawi ka si e hika ah CE i ṭhithruainak ah Pastor Mary bawmtu ding ah CE chairman a ṭuan lomi ka si timi kha a hmasa bik ah von chim ṭhan hna ka duh. E a tawi khawh chung in CE cawlcanghnak he vun in chim hna ka duh. A ruang ka voikhat lio nu le pa le shashama tonnak kan au ah khan nu le pa zakhat in zal 50 kar lawng kha nan rat kho. E mah zatnak ngai kha nu le pa tam deuh kan nei hna ti kha kan thei kan fiang caah khan cun kan cawlcanghnak zong kha nan theih a hermi tete kha a um ruangah khan hika nan hmaika ah kanmah tu nih campek in kan rak dir ṭhannak a si timi zong kha vun langhter ter kan duh. Cun hika e hmanthlak kan tarmi khi tukum e CE tanghra a kan dih piakmi an si i tukum ah khan 40 in 50 kar kha CE tanghra in a kan dih piak timi zong kha vun in chim ṭhan hna kan duh khi hmanthlak ke zeidah si tiah biahalnak nan neih sual ahcun e ka vun lanh zol ko lai e nihin ah a toi khawh chung tein chim ka va zuam ding hi khi pawl khi an si. Ka vun rel lo e nanmah deuh na khin ka tarmi papo khi a ran khawh chung in nanmah nih rel nan zuam la. Mah khawh chung in khi keimah na khin a tawi khawh chung in khin khika chung in khin an rel khawh ko la ka timi kha cu ka chim ṭhan le lo. E mah ca khan pakhatnak ah khan CE High School camp a si. E tukum e CE camp cu kum kha voi kha kan tuah tawn bantuk in October ni 9 in ni 12 tiang a si lai. E CE High School kan timi he CE High School a kai liomi tangkua le tanghra lawng an si ma kha CE High School tiah kan timi hna an si. 11 le 12 kha cu CE High School an si lo timi kha hrilfial chi ka duh. E tukum he camp kan kal ding he Ahin sia siama sia cawnpiaktu he voi nikum ah khan cun pakhat kan lak tukum ah hin cun pahnih kan lak hna. E hna kan lak mi hna he kan lak bal ri lo mi hna zong an si. E taka hin kanmah zong nih kan sin an phan lai ding he kan ngai tuk. E pastor Van Hmun Ling le Sia Vel Lian an si e. Registration he nihin thok in hin open essay hika e QR hika e Hika i QR code an kan te nan phone nan scan ah khan cun a link an kalpi hna lakah khin nan fale ca khan form phi piak khawh a si. Cun hi e a link siseh cun bupi Viber ah khan siseh te mah i form phinak ding caah khan a link kan rak i thla piak ṭhan te hna lai. E form phinak a hnu bik ni he September thla ni 12 ni 22 a si lai. E tukum ah hin cun a man fawi do tein camp fee kan i tuah piak hna e minung pakhat ah fang 20 te lawng si lai na tein khan kan ni kha cu education lei kan ka khin tlawmpal te kha kan strict deuh lengmang e ni 22 nan luan hnu in khan cun registration kan khar hnu in khan cun nan fa zang fa nak te na kan te zong ah khan kan theithiam aw ani thla kan luan cang tiah kan ti te hna ca zangfa nak te ma ni thla na khan rak kan phi piak teu timi kha von som hna ka duh. E kal ni khi October thla ne kua chun 12 ah kan kal le e zanlei October ni 12 zanlei 4 ah kan rak kir ṭhan lai. Cucaah hika ah hin kheme kan tuan ho san bik mi cu kan fale nih Pathian lei in ṭhangcho hna seh, thuk deuh in van pil hna seh tiah kan duh ruangah hika kan pastor le he state dang in ra ding an si. Cucaah amah ca zong kan sin dam le lawm te an rak phan khawhnak ding ca zongah thlacam rak kan bawm aw. Cun khika chung i aa telmi siangngakchia siseh siamah ca zongah khan thlacam rak kan bawm aw timi kha vun chim le sawm hna kan duh hna. A rang kho chung ka holh tuk lo tikah hin a ran kho chung le kal ka tim tikah hin tlawmpal te keimah zong ka lo pa ve lengmang ai vong ka thei thiam law. CNA mission kan nei bik mi hi cu ngakchia kan zohkhenh mi hna he Pathian biatak kan cawnpiak mi hna he an thlaraunak in siseh, an theinak in siseh, an thei fiangnak ding caah hin anmah le kumkhua ning tein chim hna le ṭhampi in cawnpiak hna le zohkhenh hna hi a si. E mah chung i kan vision hi cu zeidah a si tiah cun mah i kan zohkhenh mi hna chung nih hin hin hnu hmailei next generation an hei ṭhang upat tikah hi kan biakinn ah siseh, hi kan community ah siseh, cun vawleicung khuazap kip ah Pathian a sunparnak a aupi kho e a langhter khomi, a nunpi khomi an sinak ding caah hin kan timpiakmi vision hna cu an si. Cun kan purpose CE he hika e tang bik he ka chim le a cung pahnih kha cun nanmah te an vun i rel law khika e thlarau nun an neimi an langhter khawhnak ding nifchir te an nunpi khawhnak ding caah khan cun nifchir te an nunning ah lungput an lungput an nei ding siseh, ziaza siseh, an holh ning ti bantuk hna zong kha cawnpiak a hau tiin khan kan ruat i mah pawl zong kha kanmah le cu cawnpiak hna kan i tim hna. E Bible kan i tlaimi hi Proverb ngan 22 a hme paruk kha si. Ngakchia cu an ngakchia lio te ah khan chim an nuam bik le chim an ṭha bik tikah mah lio te ah khan kan mah shia ma nih siseh, nu le pa nih ṭha tein kan ṭhithruai hna ah khan cun hmailei an upat tikah ah khan an phil te lai lo e Khrih zultu ṭha ah khan an si lai timi kha zumnak kan nei. Emma he albik in kha cu kan i tim bikmi kha cu kan fale kha hmailei caah Pathian caah Khrih zultu sal sal ṭha an si ding caah kan ser kan i tim bikmi cu a si. E kan ni Sunday school kan schedule he 11 in pakhat tiang a si. Mah caah khin pum kha ṭha deuh in khan te pum hman deuh in khan pum khawh i zuam ve u timi kha vun i sawm ṭhan hna ka duh. A ruang kha a caan ahcun pakhat le cheu ah nan dih, caan ah 12 le cheu ah nan dih tikah khan kan schedule kha laklawh in khan kan tuah lengmang tikah khan nan ni zong kha consistent schedule te kha te vun nei kho ve u timi kha vun in sawm ṭhan ve hna ka duh. E kan ni he combine voi hnih lengmang kan nei e 12 in pakhat khe tangriat le tanghra an nei lengmang. Cun 11 in 12 kar khe elementary le middle school kha zarhchir te an i thleng. Ema an nei lo caan poah khan class cawnnak an nei. A elementary teacher he tangcheu tangcheu in tanga kar an se ma he siama 12 kan nei hna. Ma chung in hin siama he pasha an se saya he pahnih an se. Cun hika in yellow color a thumi khe homeroom teacher an se atang e yellow in a tialmi po khe classroom e an grade level e bawmtu siama an se. An min cu ka van chim lai lo khi ka ah khin nan hmuh dih ko an hmanthlak he kan tar ko caah khan a fiang ko lai tiah zumnak ka nei. Cun ma khi elementary teacher an se e middle school he siama pasha kan nei hna e cu chung in siama pariat saya pahnih kan nei hna. Hika ah kan nu le deuh kan chim hna a ruang kha cu middle school ah khan cun kan no le te khe an lung a fim deuh rih lo tikah khin laklaw ping as le tikah khin caan khe cu siama ngakchia deuh kha cu upat zia hna an thiam lo caan khe tampi tikah khin mah ruang ah khin kan nu le deuh khe hika middle school ah hin kan chiah hna. Cun high school ah siama panga kan nei hna e saya pathum cun siama pahnih kan nei hna. E kan pastor nu he hika ah hin tanghra bawmtu ding ah hin kan chiah. E ama nih hin hmaithla October thok hin cun thlahram thok lengmang ah khin ama nih khan tanghra khan chungah khin a lut le e cawnpiaknak si loin khin thawngṭha bia tu kha ama nih khan thlakhat voi khat lengmang kha ama nih khan a chim cang hna lai timi kha kan duh e ma rong kha ama he kan chiah. E classroom a nei lomi hi keimah le kan pastor nu le Shia Thong Tha a si. Shia Thong Tha he a room he Henchin Hall tiah kan sak a ruang kha ani ne khin combine 1 le combine 2 khe hleikhat in pakhat tiang khe ama ne khin combine ah khin a kan ṭhihruaitu a si worship lei in a kan ṭhihruaitu a si caah khan ama kha khika khin kan chiah. Cun Shia Shia he kan dihlak in 29 kan si e Shia Shia ma he pakul kan si Shia he pakua kan si. Ma chung e hin 26 he volunteer teacher kan si e pathum he pay staff an si. Cun kan siangngakchia pawl he tangchio in tanghra kar ah 473 kan nei hna. Ema chung in form a tling tein kan hmumi he 436 an si. Cun form he tu ah hin 37 he kan hmu rih lo. Man nan phi cang na tein kan sin a phan lomi zong a si kho men natein nan pek cang i kanmah zong na khan kan thlauh kho men mi sama ca khan tu zing zong ah khan shia chan zong na khan bupi Viber ah khan aho dah a fa aho fa dah form a phi rih lo timi kha kan i thlah piak ṭhan hna i mah kha zangfahnak tein nan man doh caan ah khan teh van kan zo piak te u timi zong kha van sawm ṭhan hna ka duh. E mah khi ngakchia kan ṭhen ning hna a si amin cu kan cawnpiak mi hna te a ruang cu kum khua le amah ning cang tein khan ṭhang hna seh tiah kan duh ruangah khan amah te ning khan kan ṭhen mi hna a si. Ngakchia kindergarten le elementary pawl kha cu basic deuh in khan kan cawnpiak hna. Middle school tu kha team zeidah my Bible na hin ten a kan cawnpiak duhmi zeidah a si bik ti bantuk kha kan cawnpiak hna. Amah in khan tangriat in a cunglei tu khe nifchir te an nunnak ah zeitindah Bible ca he an hmang le zeitindah an i nungpi le Khrihfa a dang Khrihfa si lomi nih khin pakhat khat kan tin hna so zeitindah kan zumnak he an dirkam la ti bantuk kha kan chim hna. Ema kha ngakchia curriculum kan cawnpiak mi hna overview a si. E high school he Lifeway le Teen Grow Ministry nih an tuahmi curriculum kan hmang. Team Life he American Church pi tam deuh nih an hmangmi Sunday school cawnnak curriculum a ṭha ngaimi a si. Cun Chin Sunday School he missionary nih an rak thawkmi curriculum a si. Mah kha high school nih an hmang. Cun tangriat in a tanglei paoh cu CACC nih an chuahmi, a hnu bik i an chuahmi 2019 i an chuahmi kha kan hmang. Mah chung in khan high school ah khan Shia Allen nih khan zarhchir te kan cawn dingmi le vialte kha amah nih khan lesson PowerPoint slide bantuk kha a kan tuahpiak. Cun middle school kan coordinator Shia Ma Tir Bolian nih khan amah nih khan middle school tangruk in tangriat kar kha a kan tuahpiak ve. Cun elementary tang nga in a tang he cu amah deuh tein khan an tuah i tangli le tang nga he Shama Mang Timpar nih a tuah piak hna. Tang thum he Shama Marta nih a tuah. A tanglei pawl kha cu amah Shama tein khan an i tuah ve. E amah pahnih he hika public school te siama si ding in siang a kai lomi zong an si tikah PowerPoint slide zong ṭha te khan a tuah khomi an si. E CE laksawng kan neimi hna hi quarterly student of the month se thlathum chungah kan te kan siangngakchia ahodah a ṭhangcho bik a fel bik zumh awk a tlak bik timi kha kan nei hna i atu September thla a donghnak ah hin July thla in atu September thla tiang kan cawlcanghnak chungah khan student pakhat khan kip pakhat kha laksawng peknak a um te la. Cun hika ah hin kum fachiar te e kan tuah tawnmi laksawng peknak kha a si. Thiamhlei pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, cun perfect attendance, cun hmasa bik in hmanthlak kan piahmi hna si graduation hmanthlak kha a si. Cun CE cawlcanghnak kan neimi he zarhchir te Sunday School cawnpiak he a si. Cun a pahnihnak ah zarhchir te ni thum ni papo ah hin Shia Thawngṭha ne hika e hmailei bupi worship an hruai khawhnak ding le guitar music an tum khawhnak ding caah amah nih ni thum ni papo ah khin hika biakinn ah music le worship a cawnpi hna. Mah kha Sunday zong ah khan kan hmang hna. Cun mah kha a can te pawl kha cu te ka van chim lai lo in nan rel kho ko caah khan ninga ni papo ah Shia Allen ṭhihruainak in Bible study high school caah khan kan nei et CE high school kan ko na tein khan tangkua in tang 12 tiang kha rat khawh si timi kha vun i chim ṭhan hna ka duh. Cun middle school Bible study kan nei ve e mah he zartani se Saturday zan a se nu le pa nan i pumpa in khan nan fale kha rak rapi u law middle school a kaimi an sa khan cun hika ah hin Shama Bir Shama Tir Bolian ṭhihruainak in khan Bible study kan nei. Ema he CE music team ni thumi papo ah khan te cawlcanghnak an neimi si ma tikah khin Shia Thawngṭha zong khe rian rak ṭin pa in khin hika rak tang hika hin cawnnak khi an neipi lengmang hna. E ngakchia an si tikah amah high worship team siseh, high school ministry team siseh, cun hika ah hin middle school team si hna seh, Bible study an nei can tikah khin nu le pa nih khan nan lungṭhat lo sual e nan fale a hleihluat in te nan dawtnak langhter nan duh ah khan cun rawl te bantuk siseh, cun thingthei te bantuk hna siseh, tu tuzan lei cun nihin cu kanmah nih pizza kan i dang hna tein khan te te kho lengmang kan se. Hika ah member 2000 leng kan um tikah ah khin thlakhat voikhat nu le pa nih kan dang hna na lan ti ah khan cun kan fale nih khin hi bantuk cawlcanghnak ah hin tel khi an tu an duh tuk ding tikah khin nu le pa zong kha thazaang rak kan chuah piak u timi kha vun i sawm ṭhan hna ka duh. Cun mah khi CE blueprint ṭha te kan nei lo caah khan te kanmah nih kan soi chommi a si i kanmah ngakchia siasiama vialte cu khawika pakhat khat mei te hna kang selaw pakhat khat zeitindah kan chuak la timi kha kan siasiama te cu ṭha tein khan kan chim dih cang hna. E kha tikah khan nanmah zong kha te bupi nih kan theipi law tiah kan duhmi kha cu hi hika lei la hika lei pawl he cu kanmah si i zanga dengmang kha kan chuak lai caah khan nu le pa kha cu a bik in khan hika backstage le hika i le hika i cun hika hi cu a tlawm bik te ka lei tu in khin pakhat khat a si sual ahcun a lenglei chuak kan hau ah khan cun mah lei deuh in khin chuak kho khan nan i zuam la. A ruang kha cu kan ni he cu ngakchia tangchio in tanghra kar kan si tikah lamkal a nuarmi kan um tikah ah khin kanmah he can a ko deuh in hmun kalnak he ko deuh in kan pe ko timi kha vun i sawm hna ka duh. E cun hihi inn hmai zong ah kan tar te le te nu le pa kha Viber group a lu rit lomi tete khan nan um cun nanmah le nan phone number cio in khan van add ding in khan kan i har deuh caah khan mah he kan i tar piak te hna le nan phone in khan mah he nan scan ah khan cun nanmah duhning te khan nan lut kho te nanmah le nan fale an class cio ah khan nan lut kho te la timi kha vun in sawm hna ka duh. E te khan a stay le e cun a donghnak atu kum thok in hin cun kan shia ma le amma le an catang ning te hin kan chiami hna tu nai e ka langhter mi hna kha permanent teacher an se. Permanent timi kha cu ka ah khan CE an tuan kho zat kha amma le catang ning te kha kum chair te kha hi nu kum nga kum hra tiang khe amma le grade level an chim an chim chiam ning te khan an chim hna lai. E a donghnak ah khan zarfachir te nan rak i pumnak ah CE Shama sinah nan fale Shama nan kan zum e nan fale Pathian bia cawn biak ding in na kan zum e kan sinah na rak thlah hna caah khan nan cungah kan i lawm tuk timi kha vun i chim hna ka duh i a fiang lomi tete le ka hrialmi tete hna um ah khan cun Pastor Mary siseh keimah siseh office ah kan um peng ko e zangfahnak tein khika khin pehtlaihnak rak kan tuah u law rak kan hal lengmang ko u. Kan nih cu nanmah nih biahalnak tete nan kan tuah nan kan sik pah ah khin kan i lawm tuk, zeicahtiah kan ṭhangchonak si tiah kan hmu caah khan nan cungah kan i lawm tuk timi ka bia ka dong te ka lo. Pathian min thangṭhat si ko seh. Sopa cang caah khan a rang khawh chung ka tli ve lai. Tunai kha chairman pa nih chin cang bantuk te khan pakhat pakhat te vun chim ta kan duhmi cu ka philh sual lai caah khan mission board nih mission field ah ti kal a duhmi ngurku hei ti bantuk mu ramleng ah kal a duhmi hna kan fale kan no le tete nan um a si ah khan cun mission board nih thonghra tein khan budget kan i suaipiak hna. Kha bantuk te interest mi nan um ah khan cun mission board sinah thong rak kan than te u ti te kha pakhatnak vun chim ta ka duh. Cun tutan ka thawn thannak he ka thawn than ding hi a biapi ngaimi si. Mission board nih kum khat chungah atu hi a voi hnihnak te thawn thannak official ten kan tuahmi si. Cucaah cun zangfa ten na kan ngaihpiaknak lai kha zangfa kan nawl hna. Pakhatnak ah than kan duhmi cu thilri hlutnak hei ti bantuk mu New Life Ministry caah thilri hlutnak hei ti bantuk caw vok thahnak thahpiak hei ti bantuk mu kha bantuk te te kha Khrihfabu nih tampi na kan hlut nan hlut na kan pek E khiti bantuk te kha cheukhat nih ziah kanmah chung nih kan hlutmi kan min a lang lo. Kanmah kanmah ministry kanmah board nih sa kan thah piakmi hna zong kan min a um lo. Ti bantuk te kha a lengle te kha na kan hal pah lengmang. I khati te khan si tikah khan zangfa te thang kan i duhmi hna cu theiter kan i duhmi hna cu pakhat dang ah ka pa rungpa khi ai man lo tuk ai man lo tuk a rian a tam taktak kan va kal ah khin a thaizing ah hin rawl ummi hna a tlang ah va lak hna an hau cun appointment kal a hau annih hi dam pah lomi si i sizung ah va kalpi hau ti bantuk tete khi a tam tuk tikah khin Zangfah tein si kho selaw kanmah mission board rianṭuantu sinah khin thilri nan hlutmi tete um ahcun rak kan chawn u law kanmah nih a rang kho chung lak kan i zuam lai i kanmah nih a si kho chung a rang khawh chung thawn kha lawmhnak bia hei ti bantuk kha chim khawh kan i zuam te lai ti kha nawl kan duh hna. Vun theithiam ko usih. Manh lo tuk amah pakhat lawng si tikah a busy tuk caah khan nam min kan langhter kho lomi pawl khi bantuk te pawl kha um ah khan cun a si khawh ahcun kanmah te sin tu ah khan than khor kan zuam u law ti te kha nawl kan in duh hna. Cun pahnihnak ah vei pumpak in siseh Borderland Ministry zong si hna usih zei kan ti lai New Light inn ah khin va kal in vai nuampi hei ti bantuk mu cun thlacamnak hna zong va ngeipi crusade hna zong va tuahpi hei ti bantuk hna khi a duhmi a lung a chuakmi kan um sual a si ah khan cun zangfah tein mission pastor si lo zongah mission board sinah khin theihternak rak kan tuah hmasat u law a ṭha cem hnga tiah kan ruah. Scale cu te kha pakhat le pakhat nan scale cu te kha aa thuapnak lo ding caah khan ti kanmah nih khan ṭha te khan tuahpiak kan i duh hna. Tahchunhnak ah main ministry nih atu hi puameng an lak cang hna. Main ministry nih an inn te va kalpi len te va celpi hiti bantuk kha atu hi puameng an lak cang hna. Khi tikah a dang nih khan na kan thanh lo ah khan cun ministry nih an lakmi ah khan a dang nubu he ti bantuk nih nan lak ve ah khan cu scale cu kha a thuap lai. Mah caah khan a si khawh ahcun kanmah sinah khan thon kan theihter u law a ṭha bik in kan i tuahpiak hna lai ti te kha pahnihnak ah than kan duh. Cun pathumnak ah Kum a dih deng cang, nulepa Khrihfabu hna kum a dih deng cang i Neo Lai caah zakhat cio, eh, Neo Lai caah zathum siseh, eh, zakhat siseh, mission caah zathum siseh, ah, nan a thomi nan tam tuk cang. I a tho rih lomi kan um sual a si ah khan cun a zangfah tein tei kan rial piak hram u kum a dih deng cang i thazaang chuah ko hna u si ti te kha zangfah kan i nawl hna. Cun palinak ah palinak cu lawmnak si. kan Khrihfa bu chung i CE upa hna nih Neolite Neolite caah dollar zakhat cio in zanghlei a kan cawipiak i an dihlak cungah kan i lawm tuk. Pathian nih zanghlei nan cuai dang ah thluachuah in pe ko hna seh ti te kha vun chim ta kan duh. Cun nizan ministry main ministry nih a kan hruaimi sport day ah khan laksawng an lakmi Siamah Mary Iang a team pawl siseh, Sia Thla Or a team pawl siseh, an laksawng lakmi vialte kha New Life Ministry ca an hluk. Cucaah cun an dihlak cungah kan i lawm tuk. Kan kut beng ta tuan hau sin nan um har sual lai. Kan dihlak cungah kan i lawm tuk. Cun nulepa hna, Khrihfabu hna, Samaria miṭha pa kong kha kan theih i Samaria mi miṭha Samaria miṭha pa nih thil a tuahmi kha kan theih. Nihin ni caan ah mi nih an kaltakmi hna, mi nih an philhmi hna, nihin ni caan ah Samaria miṭha pa nih cun a zuan hnawh i a lak i a zohkhenh. Nihin ni caan ah Khrihfabu hna cu rian cu ṭuanmi kan si. Cucaah cun zaangfahnak dawtnak thinlung in New Light caah siseh, mission caah siseh, te nan rialmi vialte hi kan i lawm tuk. Pathian nih nan dihlak cungah thluachuahnak in pe ko hna seh. Cu vial cu ka thanmi si nan dihlak cungah ka lawm. Keimah si dawh ka si ko. Zeicahtiah cun sawmnak a ti i a min zong kha van chim lem lo e. A dang an um rih ahcun a hnu tu ah rak dir te hna selaw keimah tu kha ka dir hmasa lai timi kha van chim ta ka duh. Hi tluk caan a tet ngai te lio ah caan ṭha na kan pek i kan i lawm tuk hringhran timi kha nan sinah chim ka duhmi a si. Ka fale kha nan ra ka bia a vei ah kan ra pah te ko u law. Cun mission pa nih khan keimah cu a rangpi in ka tli lai ti i a rangpi a tli nain a tampi kha caan la ko. Keimah tu cu dusa ten ka nuar tuk i a theih a theih cia a ruah zia tu kha rak ka thiam te u timi kha hmasa ka nawl hna. Nan theih bantukin hatluk atu ka chim cang caan aa tet ngai caan zong sau ngai ko nain nan hmaih khap zong selo sihmanhsehlaw a ruah zia kan thiam nak lai Bawi Khrih min kan sawm hna. Ka fa hi ka fale hi hmaizarh ahhin welding tuah cu kan i timh cang. Bawipa nih a remh a ti ahcun zartani zanlei pahnih ah tuah ding kan si cang. Thlacamnak a si caah nan zapi tein an kan telpi nak lai Bawi Khrih min in kan sawm hna. Culong cu siloin kan hnu kan biakinn ah khan a hnu bik vei ah khan welding sawmnak ah khan suingun pa si ko rua ka ti mah kha hnu bik si rua i mah kha welding kan chuak an tam ngai te aw ṭha ngai te ka ti amah kha ka van tuahtan tikah amah kha Bu dang lei ah a kalmi si. Kanmah tu cu member thak kha pakhat kan i chap caah nan zapi ten khan nan i lawm cio lai timi zong kha ka ruat i mah si mah ruangah cun nan zapi tein pakhat hmanh bolo tein chuak kho kha rak i zuam te u timi kha nawlpat in zaangfah kan nawl hna. Ka lawm ci vialte si ko seh. Hallelujah. Nihin amah thangṭhat dingin a rami fanu fapa nan dihlak cungah siseh, online in Pathian a thangṭhatmi fanu fapa nan dihlak cungah kan Pa Pathian sunparnak nan cungah tlung ko seh. Cun bulletin aa thlengmi te pakhat ummi Praise and worship an sak khawh khan nau thar ca thlacam nak a si te lai timi te kha bulletin rem ding ummi ma te kha vun rem te u timi kha chim ka duh. Cun Pathian bia lei Pathian bia kan rel lai. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Lunglawmhnak in amah hmaiah chuak u sih law lawmhnak le thangṭhatnak hla sa u sih. Thla kan cam hna lai. A ṭha tukmi ka Pathian, a hmasa bik ah na min thiang thangṭhat in um ko seh. Ka Pa, kan tlamtlin lonak le kan sual kan palnak rel cawk lo na kan ngaihthiam i ni thaizing caan zong ah nangmah thangṭhat khawh dingin caan ṭha caan rem caan sunglawi in kan serpiak caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Cu lawng si lo ka Pa, atu caan kan thawk cang lai. Thiang Thlarau nangmah hruainak kan herh, nangmah umpinak kan herh. Tuzing caan in nangmah kan in thangṭhatnak siseh, ka Pa, pekchanhnak in kan ni pekmi siseh, na thawngṭha kan theih lai ding siseh, nangmah nih thluachuahnak kan pek piak law, nangmah na lawmhmi thangṭhatnak si khawhnak ah thluachuahnak kan pek piak ko tiin a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmnak he thla ka cam kan Pa Pathian. Hi bantukin amah thangṭhat khawhnak caan sunglawi ka pe ṭhan tu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Tu caan ah dir khom bawk kan dir hna lai i lungtho thanuam tein rosung kan ngei lawmhnak biathli timi in kan rak thangṭhat ṭi hna lai. Rosung ka ngei, lawmhnak biathli, ka thinlung ah tiva bang zungzal ram ka phak tiang a rel lai lo, hi vawlei mi nih an rel kho lo. Jesuh, nunnak ti na si, nun ti halmi hna ca nunnak ti na si, ka ti hal ti lai lo. Hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Nitin ka nun a ka sersiam, sualnak nunnak chungin a ka dinfelnak ram lei ah a ka hruai i Thlarau Thiang nih a ka cawnpiak tawn. Jesuh, nunnak ti na si, nun ti halmi hna ca nunnak ti na si, ka ti hal ti lai lo. Hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Dawtnak he a ka zohkhenhtu zungzal vial in ka hlawt ti lai lo, ka chuan kho bal lai lo. Na ṭhatnak hi ka ngei nunnak he ta ka si. Jesuh, nunnak ti na si, nun ti halmi hna ca nunnak ti na si, ka ti hal ti lai lo. Hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Jesuh, nunnak ti na si, nun ti halmi hna ca nunnak ti na si, ka ti hal ti lai lo. Hi vawlei ah hin ka nunnak ca Bawipa nang lawng na si. Keimah khambawi ka rak lo. Keimah khambawi ka ni. min ka hngal ko, amah kha ka hngalcang. Ka thlarau kha ningzahter lo, ruahchannak a hmun cang. Vailamtahnak chungah a cia ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chung ni tla keimah ka lawm. Amah pennak a feh bantuk, amah bia kai a feh. A kut chung i ka chiah vialte ṭha tein a ken ko. Vailamtahnak chungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chung ni tla keimah ka lawm. Keimah misual ka si nain ka sual a ngaimil lai. Jerusalem khua thar chungah umnak a ka pek lai. Vailamtahnak chungah a ceu ka hmu hmasa, ka lungretheihnak kha a tlau dih cang. Keimah ka zum cang, khi khin ceu ka hmu, atu chung ni tla keimah ka lawm. Tu cu Bawipa thlacamnak in rak pe. Nauthar cathla ka vun cam lai i ka fale hung kah piak dingah Biak Za Thang, Thluitum Amfa Zakheri Van Dawt Thang, Levi Kham Ceu, Suidaw Tial Amfa Dawt Than Hiang. Hi bantuk tein Khrihfabu nih kan neihmi ningin fale thlacam piak awkah form kan pemi cungah kan i lawm. Zathang le Thlutum zong tuk an umnak tein an rak dir ve te le ti kha ka chim ta ka duh. Cathiang ka vun rel ta lai. Hi ngakchia caah hin thla ka rak cam. Bawipa nih ka harnak kha a ka pek. Cucaah Bawipa kha amah cu ka hlanh cang. A nu chung vialte amah cu Bawipa sin hlan a si. Fale hi Bawipa sinin hmuhmi Ro an si. Thluachuah an si. Laksawng an si. Hi pathum te hi philh lo tein nan fale kha nan cawnpiak hna tikah a zulh awk a simi lam kha ngakchia cawnpiak law upa tikah philh lai lo ti chim bantukin hi Pathian bia hin nan fale caah si hna seh nan man va siseh chim kan duh ṭhan hna i zeicahtiah thei hmanh maw Israel Bawipa na Pathian lawnglawng Pathian a si Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak ruahnak dihlak thazaang dihlak fimnak dihlak in na dawt lai ti kha na fale kha inn ah an um ah siseh rawl an ei ah siseh an i ah siseh zei bantuk hmun an kal zong ah khan na chim hnga ding cu Bawipa na Pathian hi na thinlung dihlak ruahnak dihlak thang dihlak fimnak dihlak na dawt lai ti a si. Ngakchia pate Samuel cu pum in siseh Bawipa le minung duhning a ṭha bantukin Pathian duhning le nulepa duhning a ṭhangmi hna cu an fale hi Bawipa sinah a pemi an si. Thla kan cam lai. Bawipa kan Pathian kan lam tuk hringhran. Van le rawk hmanhseh ke hmun na ti bantukin fa Abraham sinah Bawipa thluan kan chuahmi cu atu ding zong ah hin na sinah kan chuahpi ṭhan. Biakzathang le Thluitum sin na pekmi Zakheri Van Dawk Thong Van Dawk Thang siseh Levi Kham Ceu le Sidor Tial sinah thluan a chuahmi Dr. Hniang ca siseh thla kan cam. Ka Pathian, ka Pathian, Israel phung ning te le Moses nawlbia ning tein fale hna cu nangmah hmai ah vun chuahpi i cuarpar tan in nu ah na sinah an chuahpi tawk bantukin cu phung cu atu thun tiang kan i tlaih i atu zong ah hin Levi kham cio le van tia san ha seh bia zathang le thlutu san ha seh Bawipa kan phung ning te an fal cun na sinah vun chuahpi cang Bawipa Samuel kha pumsa le thinlung a ṭhan tu nangmah na si. Kan khamtu Jesuh Khrih zong kha Bawipa bia na van chuahpi tikah Simon nih a lak i thluachuah pek bantukin tuchun ah hin thluachuah pek khotu nangmah kan in sawm ṭhan i Dawt Hniang an nunnak ah Zakheri Van Dawt Thang an nunnak ah Bawipa nangmah lawnglawng nih hin an thinlung fimnak caah hngalnak caah ṭhanchonak caah le nangmah lamtertu nun an neih khawh nakhnga nangmah lawnglawng nih Bawipa nun rem khotu na si caah na sinah ka vun ka vun chan ṭhan ko nangmah ta an si dih maw Bawipa cu bantukin nulepa hna zong hi hi an fa hna ruangah hin anmah nuva hna zong hi an fale cu biatak tein ni ban hlan cawnpiak khawh nakhnga Matthai kan bantukin fale vialte lam a pialtertu hna cu an hngawng ah Bawipa Khi hna sehlaw rili hlawn hna u te bantukin fale lam pialter hi nu le nu le pa ca ṭihnung tuk mi si caah hi nu le pa hna nih an fale hna cu na bia na hla tein a zulh awk a sim lam kha ngakchia cu cawnpiak law upa tikah cu piak ta lai lo te bantukin cun nunzia cu nulepa nih khawh nakhnga zaangfah hram ko hna tiah ka nawl. Na fa Jesuh min thla ka cam. Amen. Asiahcun chuahkehnak in chungtel pahnih kan chap caah Bawipa sinah lawmhnak chim hna usih. Ka vun peh ṭhan lai. Thawhlawm khawltu hmaichuah dingah kan sawm hna. Tuchun kan pum hi pakhat le chuah dih lai ti kha thon ta ka duh. Ruang cu pakhat le chuah dadi chuah kha thawngthan ah khan nak cang caah khan atu hi kan i pum ti kha na fana tein kan ruah hna lai. Bulletin ka zoh ta lai. Please. ZBC timmi le hmuhmi ti zoh ta usih. Kan chim hna bantukin biaknak phan tikah hin caan hmangtu kha zoh hmasa loin kan hnu zarh hmuhmi kha zoh hmasa ding tiah ka timi nan zulh ngai te i ka lawm ngaingai ti kha chim ka sa ka duh. Cucaah u le nau hna kan hmuhmi vialte chura chukhat caah thla kan cam lai. Bubu tholom ta thla kan cam lai. Cu mission caah si caah nu le caah a si. Number pasarih kha zo ta usih. Number pasarih kha. Please. Pasarih kha. Zo ta usih. Atu hi thla zeidah um? Thlali tang. Kha. Zafana tein ke thak cam lai o thin tiu ti hin tihin o tikhin thuchuah kan pek lai va thuchuah pe tu si thuchuah pe tu si thuchuah kan pek lai Ready maw? Thla ka cam lai. Bawipa ka Pathian, atukum ZBC nih cheuhra cheuhkhat si hna seh, bupi thawhlawm si hna seh, building si hna seh, mission siseh, Bawipa si si hna seh, nula siseh, kan tlangtang cu annih chawva a sung bik cu Bawipa an ṭihnak a si ti a si. Bawipa a ṭihmi nih hin chawva vialte biakinn ah vun chuahpi. Deuteronomy kan zoh ṭhan tikah Moses nih maw Israel mi hna Bawipa kan biaknak kan ṭihzahnak a langhnak cu pehnak seh a ti bantukin atu chun ah maw ka Pathian kan zumhnak nih a langhtermi Chura cheukhat a petu, mission caah a petu, nulan caah a petu le hi kan tlangtarmi number one in number eight tiang a pemi vialte cungah khuaruahhar thluachuah tlung seh. Innchungkhar ah damnak daihnak tlung seh law cuticun a liam a liammi na vel thong in thluachuah pakhat hnu pakhat an hmuhnak kha an tharchuah chan khawh nakhnga Bawipa thla ka cam. Maw khuazing Pathian, a ngaingai ti ahcun kan in pe kan timi hi nangmah ta lila kha si ko. Cheuhra chukhat keimah ta na si na ti. Cheukuai keimah ta si. Bawipa nangmah ta a hmang sualmi kan si nakhnga lo. Fim kan chim law, nun kan chim law. Dawtnak timi cu penak si. Bawipa kan Pathian cuticun mission ca le nule ca zong atua chungtel vialte nih kan i tim vialte cungah kutchuan in thla ka cam. Thluachuah pe ko te kan nawl. Cucaah pennak ah zeitluk dah lawmhnak a um, pennak ah zeitluk dah daihnak thluachuah a um ti kha a thar ka theihter law nangmah cu khamtu le Bawipa si tiah nifatin te kan langhter khawhnak cu pennak a si. Te ruangah nang cu pe u law pe chin si lai na kan ti. Pennak ah hin damnak a um. Pennak ah hin thluachuah tlung. Ka Pathian thluachuah rel cawk lo a zui zui kho lo tiang pen na kan duh bantukin Bawipa zeizong vialte kaltak in hihi cu Pathian fialmi si tiah zumhnak he a petu vialte cungah hin khuaruahhar thluachuah pe hram cio ko hna tiah na fa sumin thla ka cam. Amen. Vawlei chawhlawn vialte nakin nangmah. Tu atu kari po catlang pi cho a bethlam sang hro a chia sang ka teng ta hli ki ka chang ka di ka dong su ne kam pu chang cho kari chu hlo ha. Tlangpi cu vancungmi le cazual hna ka dihlak kan rel hna lai. Cun vancung i a ṭhawngmi vanmi a dang pakhat a rung ṭum kha ka hmuh. Khuadawm i a ṭhum i a lu ah chungchan aa khim. A hmai cu nika bantuk a si i a ke cu meitum pipi bantuk an si. A kut in an sammi cazual hmete pakhat aa put. A orhlei ke in rili kha a lamh i a kehlei ke in vawlei kha a lamh. Cun a au ciammam i a aw cu chiandeih run aw bantuk a si. Cutin a au dih cun khuahri pasarih nih an hun leh. Bia an chim dih cangka cun ṭial aa tim i sihmanhsehlaw vancung i aw pakhat khuahri pasarih nih an chimmi kha a biathli ah a chiah tiah ti hlah tiah a vun ka ti kha ka theih. Cun rili cung le vawlei cungah cun a dirmi vancungmi ka hmuh. Zungzal in zungzal tiang a nungmi Pathian, van le a chung i a ummi thil vialte a sertu, vawlei le a chung i a ummi thil vialte a sertu, Rili le a chung i a um. Vancungmi nih cun a kan chuh i a rau ti lai lo. Vancungmi pasarihnak nih a muko tum tikah Pathian nih a sal profet hna sinah a rak chim bang khan a rak timtlingmi kha a tlinter lai a ti. Cun vancung i aw ka theihmi nih khan rili le vawlei cungah a dirmi vancungmi nih aa putmi cazual a sammi kha va la tuah a ti. Vancungmi nih a sinah cun a va kal i cazual hmete cu a pek tiah ka va ti. A va thawh i i lak law ei tuah. A thlum lai a ti. A kut in cazual hmete cu a lak i a ei. Ka chungah cun khuaihliti bantukin a thlum. Amen. Ka lawm. Thla ka cam hlan te ah nizan kan cawlcanghnak kha lawmhnak bia ka hun chim ṭhan ta lai. A hmasa ka dir ah khan upa te nih an ka cah ko na tein nan ka chawnh tuk cang i phil kha mah ca cun nanmah thawng in a si. Nizan kha ZBC Fest and Support kha nuam taktak in kan tuah i a ra lomi vialte cu nan i sung bak. Secret pakhat a simi cu Men Ministry nih taktak tein an i zuam i group pastor paruk kan si i group paruk in an kan ṭhen i laksawng vialte sayama Ame group nih an ngah dih. Bawlung he volleyball he zeizong vialte a tlik pakhat te lawng kha kan senior pa nih a ngah. A dang vialte cu sayama Ame group nih khan champion an lak dih. Khuaruahhar taktak khi a si. A nuam tuk. Men Ministry nan rethei nan thabatnak le nan khukhannak cungah kan i lawm. I zuam chinchin ko u. Hmai kum cu hi nakin kan pale nih budget tam deuh in an i tuahpiak hna le rawl zong kha chun i tlak free bak in an kan dangh rih hoi a mak ngaingai. Hmai kum cu hi nakin a let in tam deuh le thaw deuh le nuam deuh in nan kan tuahpi te lai ti kha hun chim ṭhan ta ka duh ka lo thlak cam lai. Hallelujah Bawipa kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu thluachuah na kan pek na kan umpi Tuzing zong nangmah thangṭhat dingin caanṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun caan ah hin Khrihfabu nih na kehram ah kan ra. Nangmah tel loin kan tuah khawhmi zeihmanh um lo caah Thiang Thlarau kan in sawm ṭhan. Pumpak cio in kan chambaunak le kan tlamtlin lonak le kan derthawmnak, kan sualpalhnak vialte na kan ngaihthiam i kan phu kan tawk loin thluachuah na kan pek i kan nunnak ah thil ṭha in na khahter caah na min kan i thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, tuchun ah hin Khrihfabu hi bantukin na ke hram ah kan ra i nangmah kan i thangṭhat lio ah taksa dam lo ruangah kan sinah aa pum kho lomi siizung ah siseh inn ah siseh aa thlop cuahmah mi kan unau zeimawzat an um. Cancer ruangah siseh a dangdang dam lo ruangah Bawipa inn ah aa thlopmi zeimawzat an um i pumpak cio in an min kan chim hna lo hmanh ah Bawipa nangmah nih zaangfah hram ko hna. An in tuarnak le an i thlopnak vialte thluachuah na pek hna i Bawipa thinlung taksa thlarau damnak an hmuh khawh nakhnga cancer in a zawmi vialte zong nih damnak an hmuh khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Bawipa America doctor hna nih hin cancer hi an damter kho lo. A damter khotu cu nangmah lawnglawng na si caah na fale kan nih vialte kan min hmuh hrimhrim ah hin cancer zong na damter ti kan hmuh i kan Pathian Bawipa nangmah caah hin cun a rak fawi tuk hringhran caah Bawipa cancer in a zawmi vialte nih an thinlung an moral le in Bawipa zeihmanh tlak lo tein ṭhawn ṭhong chinchin in an dir i cu bantukin damnak an hmuh khawh nakhnga na kut kan samh piak hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tuchun caan ah hin hi taksa dam lo ruangah a hrum aimi aa thlopmi vialte nih thinlung taksa thlarau he damnak an hmuh lawng si loin na aw an theih i na hmai an in hmuh i nangmah an in tawnnak zongah Bawipa siter hram ko tiah na sinah thla kan cam. Bawipa kan Pathian tuchun caan ah hin sianginn a kaimi kan fale vialte ca zongah thla kan cam. Bawipa kan fale nih elementary siseh, Bawipa middle school si hna seh, high school si hna seh, college, university kaimi vialte nangmah nih kan zaangfah hram ko. Fimthiamnak chap chih hna law Bawipa doctor tampi kan pe law engineering tampi kan pe law na rianṭuantu ram hruaitu tampi kan pe hram ko. America president tiang an chuah i kan Pathian Bawipa Congress ah a ṭhu i governor tiang a phanmi an si i cu bantukin ram hruaitu ṭhaṭha tampi an chuah khawh nakhnga Bawipa kan fale vialte thluachuah pe hna law kan Pathian Bawipa na rianṭuantu ṭhaṭha tampi an i chuah i missionary an i chuah i evangelist tampi an i chuah i cu bantukin na ram kautu an i chuah khawh nakhnga zong kan fale vialte an thinlung ah rian ṭuan hram ko. Bawipa thil ṭhalo an ton tikah ka pa nih a duh lo i ka nu nih a duh lo i Bawipa nih a duh lo i kan nunnak hrawhtu a si ti hi fiang tein an theih i an tei khawh nakhnga ding caah ṭhatlonak lam zul lo tein dinfelnak lam an zul i cu bantukin nu le pa lawmhtertu an si, sianginn hmaihngaltertu an si i miphun hmaihngaltertu an si khawh nakhnga kan fale vialte an thinlung ram ah Thiang Thlarau in bia chim hram ko tiah nangmah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa rian a ṭuanmi vialte ca zong ah thla kan cam. Bawipa inn ah Bawipa rian a ṭuanmi kan Pathian Bawipa dawr a tuahmi sushi a tuahmi hna saṭei dangdang ah sushi tuahnak le thingthei ahnak le Bawipa ar zuatnak ah rian a ṭuanmi vialte zong nangmah nih umpi hram ko hna. An rianṭuannak hi an pawcawmnak caah thluachuah na pek hna i na hmai an in hmuhnak, na aw an in theinak, Nangmah he an i tonnak hmunhma a si khawh nakhnga thluachuahnak pe hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, tu chun ah hin nangmah kan in sawm ṭhan. Kan ram Bawipa a buai cuahmah ko. Kan Pathian Bawipa kan ram nih a rauh hlan hrimhrim ah federal democracy ram a phanh khawh nakhnga tarnu tarpa ngakchia Bawipa an lungretheihnak le an aihramnak an hrum-ainak vialte kan theihpiak hram ko. Bawipa ralkap hna zong nih anmah ṭhutdan a feh khawh nakhnga ding caah zeizong vialte hi kan Pathian Bawipa hnulei chit in Bawipa kan Pathian tlangcung hriamtlai pawl le PDF pawl he an i kah tik zongah ralram ah an sung tikah kan Pathian Bawipa ram chungmi umnak khua chungah bom ngan pipi an thlak i kan Pathian sualnak ngei lomi dai tein ummi tarnu tarpa ngakchia tam tuk an thi ruangah hin kan Pathian Bawipa an thinlung a rian ṭuan law Bawipa mipi kut ah nawl ngeihnak an pek ṭhan i kan ram hi federal democracy ram a si khawh nakhnga ram chungmi vialte nih nuam tein khua an sak ṭhan khawh nakhnga kan zaangfah hram ko. Bawipa kan Pathian aw, tlangcung hriamtlai vialte an si zongah NUG an si zongah kan Pathian Bawipa ralkap hna he nem tein bia an i chawn i Bawipa kan ram an sersiam khawh nakhnga zaangfah hram ko hna tiah na sinah thla kan cam. Bawipa hi nu thlen hi ah America ram chungah Bawipa President thimnak kan phan cang lai. Kan Pathian Bawipa hi President thimnak ah hin buainak zeihmanh um lo tein tlamtling tein nuam tein thim a si khawh nakhnga America ram hruaitu ṭha a daihtertu le a ṭhawntertu le a ṭhantertu vawleicung rampi ah daihnak phor khotu President thim a si khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Maw kan Pathian Bawipa tu chun ah hin na ke hram ah kan ra. ZBC Khrihfabu a ṭhan i a ṭhawn khawh nakhnga board le ministry rianṭuantu vialte thluachuah pe hna law anmah le an board le an ministry cio ah Bawipa an i pumpeknak vialte nangmah nih theihpiak hram ko hna. CE cawnpiaktu kan fale siasiama vialte zong nangmah nih an hmurka na hman i anmah le an class cio ah an fale an nau le an chimmi vialte hna hmual a ngeih i kan fale Bawipa kan Pathian minung zali zanga nih na biatak chungah an ṭhan khawh nakhnga cawnpiaktu siasiama vialte nangmah nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in thuamh hram ko hna. Maw kan Pathian Bawipa, Khrihfabu chungah mah le board le ministry cio in Bawipa pahrang na pekmi hna rian khinmi vialte nih fel tein i pumpeknak le siaherhnak he Bawipa na rian kan ṭuan khawh nakhnga cu bantukin Khrihfabu a ṭhawntertu, a ṭhantertu, a ṭhanghtu kan si khawh nakhnga zong kan zaangfah hram ko tiah kan in sawm. Tuchun caan ah kan nih vialte na ke hram ah kan ra, mipum in a rami kan si ah online in mah le rianṭuan bu tein rianṭuan pah in Bawipa na ke hram a rami an si ah kan Pathian Bawipa na aw kan theiter law kan in pekchanmi raithawinak vialte hi pumpak cio kan ca damnak le Khrihfabu le miphun damnak ṭhangnak a si khawh nakhnga thluachuahnak kan pek piak hram ko tiah a kan khamtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in na sinah lawmhnak he thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Chanbaunak le harnak cu an dong lai lo. Vawlei cu harnak ram a si, harnak le buainak ram a si caah tlamtlinnak a um kho lo. A zungzal nunnak tlamtling ngei ding in Khrih chungah kan nunnak dihlak phung hna u sih. Khrih chung nunnak nih nunnak tlamtling a kan hmuhter. Lawmhnak, daihnak, hnangamnak zong a kan pek. Tukforhnak thlichia tilet lakah lengmang u sih. Khrih nih a tei ca zeihmanh phan awk um lo, um lo. Khrih chung nun lawng hi kan nunnak tlamtlinnak a si. Vawlei cung chambaunak le harnak cu an dong lai lo. Vawlei cu harnak ram a si, dahnak le buainak ram a si caah tlamtlinnak a um kho lo. A zungzal nunnak tlamtling ngei ding in Khrih chungah kan nunnak dihlak phung hna u sih. Hallelujah. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi caan duhnung a kan serpiaktu a ṭha tukmi kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah. Le tuchun ah hin a thawngthanhnak tete le vei kha a vang tam i ka thinlung nih aw tawi deuh tein van ti hau te men lai tiah ka ruah nain kan senior pastor hi ka lunghmuih taktak. Khrihfabu an dawt hna caah pakhat le cheu tiang kha caan kha extend van tuah i khakha caan kha hmang hrim ti a ming phun si lo khan Pathian bia kha ṭha tein ngai hna sehla tampin zalong tein ngai hna seh ti a kan duhnak kha dawtnak thinlung kha ka hmuh tikah ka lawm tuk ti kha ka hin van chim ka duhmi si. Le ka hin kan pastor nih khan keimah kong kha a van chim ko ma kha tling ngai ko. Ngun Lian Bawi ka si. Ka hin ka thaisung nu Ruth Van Dawt Sung si. Bawipa nih tefa pathum te a kan pek. Pathian rian zeimawzat Omaha kan ṭuan i ka hin amah nih tinhmi ngei ko lai timi zumhnak ruahchannak he hika kan hrihhram zong a simi Zophei Khrihfabu ah kan rak ratnak hi si timi te kha a thar in van nolh ṭhan ka duhmi si. Tu chun caan ah hin kan zapi tein i ruah ṭi hna usih ti ka duh i kai thimmi Baibal cacang cu Johan Thawngṭha a ngan 14 chung kha a si lai i ka van duh biknak zawn te hi a hme 19 hi si. 15 in 18 tiang kha cu a si khawh cun van i rel te law ti ka duh si lo le zeitin atu zong van rel ko law ka hin ka van duhnak bik te hi ka van rel ko lai. Hi hnu tlawmpal ah hin vawlei nih cun a ka hmu ti lai lo. Sihmanhsehlaw nannih nih cun nan ka hmuh lai. Cun keimah hi ka nun lai caah nannih zong nan nung ve lai. Later on, the world will not see me anymore, but you will see me. Vawlei mi le Jesuh Khrih a hmu khomi nun aa dannak te kha fiang tein a kan chimh. Cucaah cun thawngṭha nan van ngei pah in na nun van i tuak, evaluate, examine van i tuah ti ka duhmi cu vawlei mi Jesuh Khrih a hmu kho lomi mak a si. Jesuh Khrih a hmumi dah ka si ti kha thawngṭha nan ngeih pah in nan van i tuak pah nak lai Jesuh Khrih min in sawm kan duhmi hna si. Hika Bible cacang te hi a ṭhawng ngaingai, sullam a ngei ngaingai. Taktak ti ahcun Bible a hram thawng in a dongh tiang a kawm dihtu, a kawpter dihtu Bible cacang an si ti usulaw kan palh theng lai lo. Keimah pumpak ka hmuh ning si ma cucu. Ia ti ahcun Pa Pathian, Jesuh Khrih, Thiang Thlarau pumkhat an sinak, Jesuh Khrih le Thiang Thlarau ka pakhat an sinak, an i khah ṭungnak, cun an i dannak zong kha a van chim hoi. Thumkomh Pathian tiah a pommi le a biami kan si caah kha kong kha fiangfai tein hika cang ah hin a van chimmi kha kan hmuh khawh. Nihin ni caan ah hin a mak ngaingaimi cu vai kanmah Laimi Khrihfabu Khrihfa a timi lak zong hin ka theih tawn ka hngalh tawn ka hmuh tawnmi a si i zeidah si ti si ahcun kei cu kannih chung cu Pathian fa kan si ti ahcun zapi nih amen kan pek khawh ko. Jesuh Khrih zummi ka si. Kei cu Jesuh Khrih fa a si. Jesuh Khrih bia ngai tein kar a hlangmi ka si ka ti zong ah kan van cohlan khawh ngai ko zapi nih. Asinain kei cu thlarau fa ka si. Kei cu thlarau cawnpiak ning in thlarau hruai ning in ka hlangmi ka si. Kan van ti ah khin cun question mark he tang ngai kan amen kho tuk lo minung tampi. Ma cucu a mak ngai ka ti. Pa le fa le Thiang Thlarau hi aa khat bakmi an si. Pathian an sinak zong aa khat, an ṭhawnnak zong aa khat, nawl an ngeihnak zong aa khat. Asinain vai hiti bupi kan van um zongah annih pawl khi cu thlarau hruai ning kalmi an si ti khi chim kan mang. Pathian hruaimi le Jesuh hruaimi tiah khan cun kan amen ko na a khi hna pawl khi cu thlarau lam hruai ning kalmi an si tiah khin kal sual kal sual phunphai khin hmuh an si tikah hihi khati a hmutu kha Bible hi fiang deuh kan rel hau ko rua tiah nihin ni caan ah ka ruahmi cu si. Thiang Thlarau timi hi zei ruang dah a zicit ti si ahcun zeizong vialte Bible i Pathian cawnpiaknak Jesuh Khrih cawnpiaknak vialte a tlang a kan kawmpiaktu le kan nunnak chung i a tak in a nuntertu cu Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Cun Thiang Thlarau hi minung caan tampi cu Bible zong nih ṭhuro hna tahchun, thli hna tahchun, mei hna tahchun a si nain Thiang Thlarau kha ṭhuro a si lo, mei zong a si lo. Thiang Thlarau cu Pathian bak a si i the third person of Trinity, Pathian sinak i a pathumnak mi a si. Cucaah cun amah belte Thlarau Thianghlim hi atu kanmah chan lawng hin mah chuah ti kha minung tampi nih kan ruah lai a si lo. Serhram thok te khan Thiang Thlarau ṭhawnnak hi a rak um cang. Serhram rok thok te khan Genesis a ngan pakhat khi zoh hna usih law the spirit of God is hovering a ti cu aa chok. Mui padap lakpi khan aa chok a ti. Cu nih sawh duhmi cu Thiang Thlarau ṭhawnnak hi muihnak zong nih a kham kho lo ti kha sawh duhnak si. Cucu Genesis a ngan pakhat ah khan tette a khan cangmi kha si. Sernak zong ah khan aa tel. Asinain Thiang Thlarau rianṭuannak hi minung nih kan ruahmi, minung nih kan tuaktanmi, minung nih kan hei suaisammi ning khin rian a ṭuan lo. Rian a ṭuan lo. A tampi chim ding um nain kan caan a sau tuk lai caah Isaiah Pathian rianṭuan kan rak duh tuknak hi zei ruang dah si ti si ahcun Billy Graham te hna, John Austin te, Joel Austin te pulpit cung i suit le necktie ṭha taktak he thawngṭha an van chim mi nih an uar tuk mi hna hi kan zoh tikah a kei zong thawngṭha ka chim ve te lai tiah kan rak duh cu mu. Baibal ca chung i Bawipa nih an nun cawn ding an kan pekmi pawl hi kan model rak si hna selaw Pathian rian hi ka rak ṭuan hnga maw ti hi ka ruat. Isaiah te hna hi kan uar tuk i kan fale min zong Isaiah aa sakmi kan um cu mu. Isaiah nun te hna hi zoh ahcun uar ding pakhat hmanh um lo. Minung sining in va duh ding pakhat hmanh um lo. Nan Thiang Thlarau Pathian Thlarau nih umpi hna i a fial mi hna kha an ṭuan i kha tikah minung theihthiamnak minung lungfiannak in khin kar an hlang fawn lo. Taktak cun kan hei uar ngaimi Isaiah te hna hi kum thum chung bak te hi dakaw bawngbi lo angki lo phanat lo in Pathian nih a fial ruangah cutipi cun a um ko cu. Tuchan in Isaiah hi kan lak a ra selaw aho man nih kan Khrihfabu zong kan cohlang lai lo. Kal sual kan ti lai. A tak lawng bak in aw. Bawngbi lo angki lo phanat lo in kum thum chung tuak ko aw. Cucaah cun Pathian nih a fialmi hna kha ningzak lo te bakin an tuah ve caah Isaiah hi prophet among all prophet ti si. Prophet vialte hna i an prophet cu Isaiah a si tiah Bible fimthiammi hna nih a min an bunh. Nan thlarau rianṭuannak Pathian thlarau aw kha an theih tikah kha aw kha an zul in ngaih tikah a duh cu a duh bal lai lo ti kha kan i fiang cio. Cu lawng ma Jeremiah te hna zong hi siangpahrang ngan ngan Tyre siangpahrang, Moab siangpahrang te hna, Edom siangpahrang te hna kha anmah sinah khan Judah siangpahrang sinah biachim dingin Jeremiah kha Bawipa nih a thlah tikah zeitin na ti kha siangpahrang panga tong ding na si caah ṭha tein maw sut le necktie le keden he ṭha tein zihmui ṭha tein i kap law i kholh law tiah a ti lo. Hngawngkual kha i oih a ti. Hngawngkual i oih a ti cu. Khi siangpahrang panga hna khi hngawngkual va kal law bia va cah hna tiah a fial. Minung lei cun Pathian fialmi, thlarau fialmi hi a theih zong theih duh ding si lo, a ngaih zong ngaih duh ding si lo, a co zong cohlan khawh ding si lo i a tuah kha cu van chim ti hlah. Sinain thlarau bia si ti kha an i fian tikah Jeremiah zong el lo tein hngawng kualpi cu milai upa pi aa kual i cu siangpahrang a lianngan ram uktu siangpahrang hna biacah ding ah cun aa thawh ko ti kha ninni caan ah kan hmuh. Hosi kong zong hi ṭha tein ruat ṭhan hna hmanh usih. Kan hei uar ngai kan chim tawn i Pathian nih Pathian thlarau nih va tuah a timi hi a olmi si ma? Minung nih cohlan awk tlakmi si ma? A si lo. Va kal law mi zuangzam nu khi nupi ah va tuah a ti. Cun fa va hring u a ti cu. Elaw Bawipa ti Pathian ṭihnak thinlung he a va kal i mi zuangzam nu cu a va ṭhit. Fa an nei cu a phauh pian tak hoi cu cu nu nih cun va kal law va au ṭhan. A va au ṭhan i cuticun nan Pathian nih khiti a fial tik hna ah chimh duhmi le cawnpiak duhmi kha a nei lengmang ti kha nihin caan ah kan hmuh khawh. Ka, ka lak duh deuhmi cu thlarau rianṭuannak kan rak timi hi vawlei hramthok vawlei le van ser hlanpi hmanh kha rak um cangmi a si i Pathian mi hna an kal hlannak ah hin Bible in hin ni tiang cawn ding kan timi hi thlarau thianghlim ṭhawnnak i minung nunnak ah rian a ṭuannak a um lo ahcun Bible zong hi um kho lo ti kha ka van langhter duhmi cu si. Asinain nang le kei nih kan cohlan khawh dingin zeitik hmanh ah Thlarau Thianghlim nih rian a ṭuan lo. Minung tampi cu nizan ah the ultimate purpose of our existence minung i kan nunnak sullam hi zeite khi dah a si timi kha kan chim i kan van mak. Kan van mak i Jesuh Khrih thisen thawng khan Pathian a lianngan tukmi, a thianghlim tukmi sunpar lingannak pe kho dirhmun ah hika lei i Pathian standard kan kan tlinh khawh lonak vialte kha Khrih thisen nih a kan thlen i Khrih Satan nih thiannak a kan pek ruangah Pathian sunpar lengnak pe khotu dirhmun ah kan dir tinak tiang kha kan van chim. Le tunai van rel te u tiah ka timi kha a karlak ah sermon pakhat hrawng um rih ding sanain maka cun next nan ka thiah sual sia cun kan chim te lai i atu hi cu minung tampi cu kha thisen thawngin Bawipa nih a kan tuahpiakmi khamhnak tiang kha kan i za i kha hrawng hrang ah khan kan bual cam peng. Kawl Kawl Khrihfa luttharmi hna nih an kan timi cu Laimi hi Laimi cu Pathian thlarau laksawng tampi an tingco nain an ti. Thlarau theitlai pakhat hmanh an nunnak a um lo an kan ti Kawl nih. Bodah bata in Buddhist biaknak in Khrihfa a lutmi nih Thlarau laksawng cu tampi an ngei ko na tein holh thei lo hei ti bantuk lam le zumhnak ṭhawn hei ti bantuk mu thawngṭha chim thiamnak te hna hi khin nei ko nain thlarau theitlai toidornak te hna nawlngeihnak te hna thianhlimnak te hna khakha an nunnak a um tuk lo ee ti an ti. Taktak ti ahcun thlarau ram kan timi aho nih dah hrawh? Unau hna ṭha tein i ruat hna usih. Thlarau minung nih dawh kan hrawh aw. Thlarau minung aa timi kanmah ruangah kan nunnak ah thlarau theitlai kan tlai lo tikah mi nih hallelujah ti zong an duh ti lo cu, an cohlang kho ti lo. Kan lam le kan kui zong hi an kan uar sasai lo cu taktak ti ahcun. Zei ruangah kan nunnak ah thlarau theitlai Jesuh Khrih nun kha a lang kho ti lo. Cucaah cun ni caan ah kan thawngṭha nih hin kan ngeih ciami nun kha tharchuah seh ti ka duh. Cu thlarau thianghlim ṭhawnnak kan nunnak ah um lo si ahcun timi kha nini caan ah van chim ka duh deuhmi cu si. Khrih thisen tuahmi thawngin khamhnak kan hmuhnak tiang ah khan cun zultu zong hi an rak ngei ve ko. Pakhatnak zultu vialte hna nun kan zoh tuah lai. Jesuh Khrih cu lamkaltu ngan pakhat kan rel a si ahcun a thi i thlan ah an vui i an i thumnak ah a tho ṭhan i Baibal ca timi cu Jesuh Khrih a tho ṭhan hrimhrim ko timi kha zumh lo awk um loin ni 40 khel te a thi i a thawh ṭhan hnuah vawlei ah a bual cam ee a ti. A zultu hna he an ding ṭi, an ei ṭi, an ṭhu ṭi, an dir ṭi a ti. A tho bak ko ti kha ahohmanh nih zumh lo um hna hlah seh ti a duh caah Bawipa nih ni 40 chung Jesuh Khrih ummi si. Jesuh Khrih nih hin a nun chung vialte a cawnpiakmi hna cu the kingdom of God Pathian pennak kong a si. A thi i a tho ṭhan i a zultu hna he an um ti zongah khan a cawnpiak ṭhiamṭhiammi hna cu Baibal kan rel tikah the kingdom of God Pathian pennak kong ṭhiamṭhiam kha a cawnpiak hna. Jesuh Khrih nih zultu hna he van zoh law Pathian pennak thawngṭha a cawnpiakmi hna hi kum thum chung bak kha a si. A thawh hnu zong an i 40 chung hi a cawnpiak rih hna i cu ahcun zei sat khi dah Pathian pennak cu si tiah an pemh lo. An i an pemh lo. Cucaah cun lamkaltu ngan pakhat kan van rel tikah an hal cang cu. Atu lio bantuk caan ah hin maw Bawipa na pennak cu na dirh te lai tiah an ti. Te lai. Future tense. Khi a hnupi va dirh te ding phun khin an rel. Jesuh Khrih pennak kha. Hi pennak kong he pehtlai in nannih nih nan theih hau lo tiah Bawipa nih a rak ti hna. A zultu zong nih hin Jesuh Khrih an ṭhuṭi, an dirṭi, Jesuh Khrih nih khuaruahhar a tuahmi vialte kha anmah nih an mit in an hmuh, an kut in an tongh, an taksa in a benefit vialte kha an tinco. Asinain Pathian pennak kong a cawnpiakmi hna hmanh hi zei khi dah a si satsat ti hi an i fiang bak lo. Johan thawngṭha kan rel tikah Jesuh Khrih nih khan hi ah hin Thiang Thlarau an tingco lo ma cu an tinco ko, an tinco cang. A ti Jesuh Khrih nih receive the Holy Spirit a ti hna ka mu. An tinco cang. Thlarau cu tingco ko u tiah thaw a thawt hnawh hna Jesuh Khrih nih zultu nak ah. Kha an tinco ko i an chungah indwelling spirit timi chungnung thlarau a um ko bu ah khan Pathian pennak hi zei sat dah a si ti hi zultu nih an i fiang bak lo. Cucaah cun dakaw Zebedee fapa le simi John le James kha an an nu le an i roih hna i Jesuh sin cun an va kal i an i vai ceih lai cu hihi zultu hi 12 kan va si kaw. Jesuh Khrih hi siangpahrang a si te lai i cu tikah cun ne ah ṭhatnak te hi hawi hlan ah hin kan va hal ah ṭha ko lai tiah an nu le zong nih khan a cian an pek hna sila Jesuh Khrih cun va ton i kha ka fale James le John hi siangpahrang na si tikah na orhlei le na kehlei a ṭhutter te hna tiah an nu nih a va hal piak hna. Jesuh Khrih an umṭi ko nain Jesuh Khrih nih zeidah kan cu a thihnak kong, a thawhṭhannak kong, van a kai lainak kong, a rat ṭhannak kong vialte a cawnpiak ko hna nih an an kheng a ka an kheng kho bak lo. An kheng kho bak lo. Annih nih cu an kawl lengmang mi cu Jesuh Khrih zultu an si ko bu ah position sinak, lenglei minung i uarnak, uanthlarnak, bawi si duhnak, lal si duhnak, mi i upat ṭihzahmi si duhnak peng kha zultu zong nih an rak kawl ti a fiang. Cucaah cun Jesuh Khrih a thawh ṭhan hnu hmanh ah hin dakaw cu pennak cu zeitin na dirh lai, zeitindah nangmah party ṭape pawl cu kan si lai, bawi kan si ve te lai ti khin hal duhmi si cu Jesuh Khrih nih a let hna lo. A let hna lo. An i fiang bak lo. Cucu zultu vialte dirhmun in a si. Peter Peter has such a tremendous faith, you know that, right? Zumhnak ah a ngan taktakmi si hi pa hi. A zumhnak a ṭhawng. Jesuh Khrih kha a dawt. Jesuh Khrih aa bochan. Cucaah cun Jesuh Khrih ti cung i van kal bak ah khan kan zapi te tuanbia kan theih dih. Tuanbia kha chim kaa tim tukmi si lem lo. Midang nih khuachia an rel Jesuh Khrih nih keimah pei ka si cu tiah van ti tikah cu tluk i tilet thlichia lakah cun Bawipa nangmah na si taktak ahcun ka ke bak in hi ti cungah hin ka kal nakhnga nawl rak ka pe tiah Jesuh Khrih kha a van ti. A zumh ngam tuk Jesuh Khrih kha. Jesuh Khrih nih nawl a pek ra tiah a ti tikah ti cung bak i van kal ngamnak zumhnak cu van tuak law hne hne hnaw hnaw yung ci chin maho bu. Nihin ni caan kan zum kan zum kan zum ti kan ti i cu tiang zumhnak cu kan nei hnga ma mu kan nei lem lai tiah ka ruat lo ti cung hna kalnak tiang zumhnak cu kan nei men le lo. Pakhat ka hawipa pakhat a simi ah thei ngaingai mi mi bochan ngaingai mi he kan i hang out lio ah timi cu tu lio chan i Pathian sin i damnak hal timi cu ka zum bak lo a ti. Ka zum bak lo. Asicun van kai tan a zum ma ka ti zum ti. Kan zumhnak he aa ling talet cu. Van kai hmanh hi zumh lo deuh ding si dam na zumh lo ahcun mu. Van kai cu har tuk si. Thi i thawh ṭhan khi si cu. Thihnak i thawh ṭhan vial zumh i damnak mu lufah pufah hei ti bantuk zumh lo cu. Kan zumhnak hi Satan nih fawi tuk in twist a kan tuah khawh ti a lang ngai cu. Cucun zumhnak sawsawh kan timi zong hi kan i ralrin taktak a hau. Kan i ralrin taktak a hau. Peter zong nih a zumh tuk ko. Ticung zong cu a zumh ruang cun dakaw a kal cu mu. A zumh ruangah a kal cu asinain a pawngkam van zoh tikah a tlu ṭhan ti kha Jesuh Khrih nih a khamh ṭhan ti kha kan hmuh khawh. A zumh tuk ko Peter nih. Cun a zultu dang vialte nak zong Jesuh Khrih sining hi tampi cu a pemh deuh hi pa nih hin a hmuh khawh deuh, a tlaih khawh deuh. Ziah ti cun kha mi nih cun prophet an ka ti, Isaiah an ka ti, a cheu nih cun cawnpiaktu an ka ti, nan nih nih teh zeitin nan ka ti tiah a hal tik hna. Peter nih cun fikfak aa thawh i nang cu a nungmi Pathian Fapa Messiah bak na si tiah a rak ti khotu kha Peter a si. Aa fiang Jesuh Khrih sining kha. Jesuh zong nih Peter kha hihi nangmah tein na theihmi sal cunglei Pa Pathian nih an theihtermi si tiah a rak ti kha. Khrih sining ah Jesuh Khrih zeidah si ti zong kha pemhnak a rak nei ko na tein Jesuh Khrih nih a thih lai hrawng ah khan a ti cangmi hna cu kha atu ka kalnak ah hin cun nan ka zul kho rih lai lo nan kal kho rih lai lo. Asinain hnu deuh ah khin nan ka zulh te lai a ti. Peter nih duh ti lo mah kha a duh ti lo ziah zei ruang ah dah na kalnak cu kan zulh khawh lai lo Bawipa na kalnak paoh ah ka kal lai na thihnak paoh ah ka thi ve lai tiah Peter nih ralṭha ngai in Jesuh Khrih a zumhnak kong kha a kaa hrimhrim in a phuan ti kha nini caan ah kan hmuh. No Peter you cannot na ka zul kho lai lo. Ar a khuan hlan ah voi thum na ka hlawt te lai tiah Jesuh Khrih nih rak ti. A taktak le ngaingai a chuah Peter nih hin Jesuh Khrih hi oi khat ṭanh cu a van ṭanh ko khah. Ral nih an van tlaih. A tlaitu pa hnakhua zong kha a vainam a van i chuah i chok tiang in khan ral hmai zong ah Peter nih a diar pi ngam taktak ko. Asinain Jesuh Khrih aa bochan tukmi tunai i position va duh ve ruang zong cun va si kho men. Ruahchannak nganpi he a zulh lengmang Jesuh Khrih an van tlaih taktak, an van hrem taktak. Amah le mah aa kham ti lo, khuaruahharnak a tuah ti lo, ṭhawnnak in khan bia chim ti lo i tufa dirhmun kha van dir a hmuh tikah Peter tunai i a zumhnak a ṭhawng taktakmi vialte kha vawlei ah tla dih, vawlei ah tla dih. Jesuh Khrih nih a chim bantuk tein Peter nih a hlawt taktak ti kha nihin ni caan ah kan hmuh. Hi caan lio hin Peter hi zumhnak a neih lo caam si si hlah, zumhnak a nei ko. Mi nak a dang vialte nak hmanh zumhnak a nei deuh. A zumhnak cung zongah kar a hlang kho deuh asinain Pathian biatak Jesuh Khrih nih pennak kong he pehtlai in a rak cawnpiakmi hna kha a nunnak taktak in a rak i fiang lo ti kha nihin ni caan ah kan hmuh khawh. Cucaah cun Billy Graham bia te hi ka uar ngaimi cu zumhnak kan timi cu ti Pathian bia cungah karhlan a si ti. Hallelujah. Minung tampi cu zumh ṭhawn khi kan uar i ah ma cu si bak lai. Ah ka fapa hi doctor si bak lai, pilot si bak lai. Sianginn zong ah pakhatnak bak si lai. Ca cawnnak zong ah zei a tuahnak poah teitu si hrimhrim lai timi a ṭhalei kap i va zumh khawhnak zumh khi zumh ṭhawn ah minung tampi nih kan rel tawn a si lem lo. Zumhnak hmaan, zumhnak dik kan timi cu Pathian bia cung i karhlan ngam kha si. Pathian bia cun teinak kha minung i kan duhmi, minung i kan i hmiolinmi teinak kha caan tampi cu a um tuk lem lo. Tuar innak tu hi an si deuh. Peter zong nih aa fiang lo. Zumhnak a nei ko nain le thlarau a chungah a nung ve ko nain Peter zong nih aa fiang lo. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun Philip zong nih hin aa fiang lo cu. Voikhat cu Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna, kei cu lam le biatak le nunnak ka si. Keimah sinin ti dah lo cun ahohmanh Pa sinah nan phan kho lai lo. A ti tikah cu na pa cu Bawipa van kan hmuhsak law cucu kan ca zami si ko tiah Philip nih hawinak in ka thei hei ti phun khin ma singa zei dik a van i hal sual tikah Jesuh thinhung kha Philip nan sinah hi tluk sau ka um cang i na ka thei rih lo maw tiah a ti. Keimah ka hmuhmi nih cun pa kha an hmuh. Pa kha ka chungah um i keimah zong pa chung ka um hi keimah a ka hmumi nih cun an theih ee tiah a rak ti. Jesuh Khrih nih cawnpiak pah bu ko, Jesuh Khrih nih ṭhithruai pah bu ko i tlau cuahmah ko timi mu biakinn phak cuahmah ko, thawngṭha zong ngaih cuahmah ko, praise and worship zong sak cuahmah ko, hallelujah amen ti zong kha ṭhawn ngai ko, thla zong cam pah ko bu hin tlau khawh ṭhiam do si cu zumtu na. Kan i ralrin taktak a hau. Zei ruangah zumtu kan si ve le hin ral kan nei. Nizan zong ah ka chimmi cu Thlarau Thianghlim hi a kan hruaitu hi pakhat te lawng si hi vawlei cungah nan thlarau ṭhalo tu hi an tam deuh cu hi vawlei cungah hin. Remember the fallen angels. Millions of them. Fallen angel. One third of the angel is still existed on earth. They will always try to stand against you. The more you try to go closer to God, the more they try to put you down. And you need to know the numbers are millions. That's your enemy. Ma cu kan ral an si. Le cu cu ral nih a kan doh tuk tikah kan nunnak ah voi tampi cu kan tlau tawn. Kan prophet bia chimmi te hna hmaan ti lo mu mi nih kan thawngṭha chimmi te hna biatak he aa kalhmi te hna an si tawnnak hi thlarau ṭhalo bia tam tuk a umnak vawlei ah kan nun rih caah si ti kha nihin ni caan ah fiang tein kan theih khawhmi a si. Cucaah cun a nu le pa bak a simi Mary le Joseph zong nih hin Jesuh Khrih hi an rak i fiang lo. A chimmi hi zei dah si ti zong hi an rak i fiang lo. Mary nun kha kan zoh tikah zei dah si? Hlan lio ah cun thlarau chim ning te khan minung lei i cohlan khawh ding a si lomi nun kha a rak cohlang khotu dawh si ve cu Mary zong. Thlarau in nang cu thiang thlarau nau na pawi lai, fapa na hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi hna kha an sualnak chungin a chuah hna lai a ti tiah vanmi hmangin thiang thlarau in nau a pawi lai nak kong kha an rak chimh tikah kei cu Pathian salnu ka si ko tiah nawl ngeihnak he Pathian aw thlarau aw kha a rak cohlangmi Mary a si. Taktak ti cun Mary kha cohlannak thawng khan risk tampi khi ko aa lak si cu Mary nih hin mu. Risk tampi aa lak. Zei ruangah mi he aa engage ciami a phoh pian si ahcun a phichuak kha thih dan bak a si. Fung in thilak in tuk ding kha kha vialte kha Pathian thlarau aw fiang tein a nunnak ah theih caah a rak cohlang khomi nu a si. Jesuh Khrih zong cu a ṭhanlennak vialte a zohkhenhtu ṭawn a latu, a ṭhihruaitu, a cawmkengtu a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Joseph a pa zong kha aa engage cang komi bak kha aa minung hmuhnak lei cun padang he an si ko lai ti kha zumh a si cu mu. Kha bu khan a ṭhat khawh ning Joseph hi Mary kha mi hmai ah ningzahter a duh lo caah kan i umnak hi a thli tein ka let lai tiah khua ruat lengmang ti Bible nih. Cu kong a ruah lengmang lio ah cun minung lei khel hi ka tuah lai kha ka tuah lai tiah Mary kong he pehtlai in a ruah lengmang lio ah cun Bawipa vancungmi pakhat a sinah a rung i lang i David tefa Joseph, Mary hi na nupi ca lak awkah ṭih hlah. Zeicahtiah nau a pawimi hi Thiang Thlarau thawngin a si tiah vanmi nih Pathian aw an theihtermi kha lunglawm tein a cohlan i Mary cu a nupi caah aa lak ee tiah an ti. Thlarau aw kha a thei, a cohlang i cu ning cun kar a hlangmi Joseph a si. An pahnih tein Jesuh Khrih a congtu, a zohkhenhtu an si ko na tein Jesuh Khrih nun hi an rak i fiang lo. Israel mi vialte nih an sunhsakmi puai pasarih lakah a ngan bikmi cu Lanhtak puai a si. Cucu Jerusalem an biaknak hmunlipi bik a simi Jerusalem ah kum khat voi khat lengmang tuah a si. Jesuh te chung cu Nazareth khua an um cu mu. Nazareth khua an um i Nazareth khua in kum fatin te kha Jerusalem ah cu Lanhtak puai zawh ahcun an kal tawn i Jesuh te chung zong an kal ve. An va kal i puai ahcun a Pathian thangṭhatnak le nuamhnak an va tuah i an rak kir lei ah khan Jerusalem le Nazareth hi meng 90 hrawng ah hla nithum lam kal hrawng si lai kan ti lai cu. An kal i an rak ṭin lei ah khan Jesuh Khrih kha an pawngkam khan um ti lo i hawi le he a va tuai ko rua i kan hnu ah um ko rua tiah an va ruah lai. An va kal i nikhat chung nikhat chung an kal. Jerus Nazareth lei an kir. Nan pawngkam am khoi me koi zi cu an ti lai cu ti tu chan holh cun koi zi cu khoi ka me um kan hmu lo e an van ti lai dah tiah ka ruah i a um ti lo an pawng ah Jesuh Khrih. E khoi koi zi nan hmu ma tunai cu kan sin tukor kan hmu lo e te an van ti tikah an van i hlam cu a um ti lo. An kir ṭhan an van ruat hmanh ni khat chung kal cu meng 20 meng 20 le meng nga hrawng kal cang lai cu. Jesuh Khrih zong hi ruah ning bantukin nawl rak ngai sasai ve lo hi. Minung minung ruahnak cun mu. Nu le pa sin i tla ṭhip ṭhe atu le bang kan fale pawl ma khan um hna selaw zeitin dik nu le pa nih kan hei ti hna lai. Tla ṭhip ṭhep te nu le pa sin in kal ko lo cun Jerusalem ah rak tang diam ai Jesuh Khrih hi. An va kir ṭhan ni khat lam an kal cangmi cu an va kir i Jerusalem ah cun an va phan i ni thum chung bak an kawl i Jesuh Khrih hi Jerusalem khua chungah khuapi si cu mu Jerusalem cu hlan lio ah khuapi rak si cu ni thum chung bak an va kawl i thideng in a donghnak an va hmuh ti cun tlangbawi hna he biakinn chungah Pathian bia rak i ruah i tlo taktak in Jesuh Khrih a fim ning le bia a chimmi a ṭhawn khawh ning le sullam a ngeih khawh ning kha an khuaruah rak har tuk. An va kal tikah a nu nih cun Jesuh Khrih cu va ti cu ka dua koizi na kan hloh bak ko. Chun ni tlak pei olok chong in ti aa tel Bible ah mu ka perh tuk mi si lo olok chong ti aa tel ca khan cuti hrawng cun ti rua le ti ka ruah na. Olok chong in pei chun ni tlak na nu le na pa nih kan in kawl cu zeidah na tuah a ti tikah Jesuh Khrih cu tlalek mak te a leh dan te hi ka pa inn ah cun ka um ding a si ti nan thei lo ma ngakchia te kum 12 lawng maw van ruat cu te a nu le pa van leh dah cu minung lei zohnak cun a cu Joseph hi sining lo voi li cu a sap manh ko lai be pian nge pian mu a cu fa ning ngal le hi tluk nu le pa hi tluk thideng i olok chong i van kawl mi cu cu e kha ka han pathian bia ka rak ti lo i ning hngal dep map ten ka ti hnga i a cheu nu le por nawl ni bilang cu sam tuk kan hi tik hin van ti kha mu mi hmai kan van i ṭhing pah minung lei van zohnak ah hin cun Jesuh Khrih zong hi nawl a rak ngai tuk lem lo. Minung duhnak in a rak nung lo ti kha ka sawh duhnak si. Ka pa sinah hika zawn te van rel ta ka duhmi cu Luk thawngṭha pahnih ah hin aa ṭial i a timi cu Annih cu zeicahdah nan ka kawl a ti cu ka pa inn ah cun ka um awk a si ti kha nan hngal lo maw a ti tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih a chimhmi hna kha a sullam an hngal lo a ti. Jesuh Khrih nih ka pa a ti tikah khan zei hi dah a chim duhnak ka pa a timi cu ka han Joseph ka um a nu um i ka pa inn ah cun ka um awk a si lo ma timi kha a lung ah a sullam an hngal kho lo ee tiah a ti. A cawmtu bak mu, a zohkhenhtu bak mu, a hringtu bak, a tawlreltu bak nih ko Jesuh Khrih nih ka pa ti ti khan rak i fiang lo. Sinain kha ka pa tiah a timi pa aw cu an pahnih tein an rak thei hoi i nawlngeihnak in an theih ruang Jesuh Khrih zong a chuah khawhnak cu si cu mu. Nain an thei kho lo. Van chim lengmang ahcun a tam tuk lai caah zumhnak sawsawh le Thiang Thlarau kan chung i a um ah khan a za hrimhrim lo. Zeidah kan herh unau hna? Ṭhawnnak kan herh. Hallelujah. Ṭhawnnak kan herh. Ṭhawnnak kan herh. Taktak tiah cun Khrihfabu i aa timh taktak dingmi hi pakhatnak ah zumtu sinak tiang si ko. A pahnihnak ah zultu si ding hi Khrihfabu nih aa timhmi si. A za ma za hlah. A pathumnak a biapi bikmi cu Khrihfabu nih rian nganpi kan ngeihmi cu zultu a ser khotu zultu Khrihfabu ah tampi kan herh. Cu tinhmi he cun Jesuh Khrih nih van a kai lai tiah a zultu hna kha bia a cah cang hna. Kha ka kal cang lai. Asinain nannih cu nan kal lai i nan va kir lai Jerusalem ah khan nan um rih lai. Nan inn nan kir lai lo, nan nu le nan pa sin nan kir lai lo, nan duhmi kha nan tuah rih lai lo. Va kal u law Jerusalem ah khan va um u law Thiang Thlarau ṭhawnnak kha nan cungah a tlun hlan lo va hngak u tiah Jesuh Khrih nih nawl a pek hna. Hallelujah. Billy Graham chim bantukin zumhnak kan timi cu Pathian bia cungin kar hlan a si a ti. Cucu an nunnak ah a lang. Jesuh Khrih chimhmi kha an theih. An theihmi kha an thinlung chungah an chiah. Kha thinlung chungah an chiahmi ning te khan an va kal i an inn an tlung lo, an hawile sinah an kal lo. A Jesuh Khrih kan i hang out nak kum thum hrawng si cang i ka ba ngai tu cu ra i lek tuah ning, vacation tlawmpal la tuah ning law sur hna va vorh ṭhan tuah hna usih. Jesuh Khrih le um ti ṭung lo i an ti lo. Jesuh Khrih bia ning te khan van ah a kai tak cang ko hna tein an kal i Jerusalem ah an i vaipummi zumtu 120 hrawng Bawipa ruahchannak in hngak in ṭhawnnak kan pek hna lai timi kha hngak in dong loin thla an cam tik ah Bawipa nih a cang lai tiah a timi kha an nunnak ah a cang taktak. Hallelujah. Thlarau Thianghlim ṭhawnnak tinco kan timi hi kanmah nih kan suaisam ning i kar kan hlan chung paoh cu kan nunnak ah zeitik hmanh ah lang kho lai lo. Cu Thlarau Thianghlim ṭhawnnak nih kan nunnak a kan uk lo i kan nunnak a kan hruai lo a si ahcun biatak kha thei bantuk thei lo bantuk dirhmun kan kan dir lai i kan nunnak ah lawmhnak taktak zong um lai lo. Lawmhnak taktak na chung i um ti lo cun zeitindah thawngṭha cu na chim khawh lai? Zeitindah Jesuh Khrih caah tette cu na si khawh lai? Bawipa nih a chim hna ning tein kar an hlan i an va tuah tikah Jesuh Khrih biakam bantukin ṭhawnnak Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an cungah a van tlun taktak tikah cun a ralchia taktakmi Jesuh Khrih cu ka thei bak lo tiah a voi thum khel te a hlawmi Peter kha a tho ciammam i yes nan thahmi Jesuh Khrih tiah a chim ngam ralṭha tein a chim ngam cang. Hlan lio ah cun a thattu pawl nih khan nang zong zultu na si ve ko khan ti no ka si lo Jesuh Khrist thei zong ka thei bal lo a ti cu khan hna sin lila khan nan thahmi Jesuh Khrih kha a thi lo a nung ṭhan a tho ṭhan van ah kai kha kan mit bak in kan hmuh tiah ralṭha tein Peter nih thawngṭha a van chim tikah minung thongthum nih ni khat te ah Bawipa dawtnak an tinco ti kha kan hmuh khawh. Hallelujah. Culawng ma si hlah Jesuh Khrih a zulnak ah Peter a rak hlawtu Peter Jesuh Khrih ka thei lo tiah rak titu Peter kha a donghnak ah cun ka Bawipa Jesuh Khrih bantuk i vailamtah sawsawh tah ding hin kaa tlak lo cucaah cun kei cu biktiling in rak ka tat u tiah vailamtahnak biktiling thihtu kha a Bawipa le a khamhtu a dawtu caah a thim ngam tiangin Jesuh Khrih hnu a zul ti kan hmuh. Cucu amah lei khel i chuakmi zumh ṭhawnnak sawsawh ruang kan si ti lo. A chung i nungmi Thlarau Thianghlim a ngeih thawng lawng khan si ti lo. Cu Thlarau Thianghlim ṭhawnnak kha nawl ngeihnak in kar a van hlanpi tikah Bawipa nih a kamhmi bia kha a nunnak cungah a tlunter i cu hmang cun ralṭha tein hmai a fon tikah Pathian nih sunparnak a co. Amah minung sinak vialte pakhat hmanh tang loin aa thlak khawhnak cu Thlarau Thianghlim ṭhawnnak nih hmual ngei ngai in a umpi ca a si ti kha nihin ni caan ah kan hmuh khawh. Mary zong cu hi thlacam bu ah hin aa tel ve. Mary hi thla kan hei cam dingmi kan hei hal dingmi nu si lo nang bantuk kei bantuk minung a si ve. Thlacamtu ah hin aa tel ve. Hi Pentecost ni Thiang Thlarau liannganpi a tingco mi hin amah Mary Kurai zong hi aa tel ve ti kha nihin ni caan ah kan hmuh khawh. Tunai i thelh ngai Bawipa na pa cu pei rak kan hmuhsak law cuticun kan caah cu a ṭhami si ko cu a rak timi Pathian Jesuh Khrih nih pennak kong a cawnpiakmi hna a rak i fiang lomi pa zong kha Thiang Thlarau ṭhawnnak in a van khah tikah cun Jerusalem in aa thaw i Ethiopia ram tiang thawngṭha chimtu dirhmun ah Bawipa nih a cawisan. Jerusalem in Ethiopia i meng thong nga hrawng a hlat. Kha lio ah transportation ṭha te um lo. Jerusalem Ethiopia ti ti khan fawi tuk ah kan rel sual nak hnga lo van chim ka duhmi si. Thlarau Philip a thomh dan le bang hi cu a mak kho tuk. Ethiopia mirum pa bawipa kha a van cawnpiak i Isaiah chung Bible ca a relmi khan a van cawnpiak i tipil le pek i Thiang Thlarau nih a cawi bak in a cawimi si. Hmun dang ah a chiah. Cu tluk cun Thiang Thlarau ṭhawnnak Philip cung in aa lang. Kha Thiang Thlarau ṭhawnnak a cung i a um hlan ah khan cun Jesuh Khrih chimmi hmanh kha a rak elmi, a rak lungfiang lomi a si ve ko. Thomas te hna zong ka ti ṭhiamṭhiam. Jesuh Khrih kha ka tongh lo bak ahcun ka zum kho lo timi kha amah Thomas ruangah Jesuh Khrih bia zong khan in ni tiang a roling. Hmuh i a ka zummi nakin hmuh lo na ka zummi cungah thluachuah um deuh ti tiang kha Thomas hi zumh lo ruangah Jesuh Khrih nih rak chimnak tiang kha si nain Thlarau Thianghlim ṭhawnnak a van tinco tikah cun India ram a phan. India ram le Jerusalem zong meng thong nga hrawng a hlami si zeitindah kal ho hmanh nih kan thei lo ṭih cia in. India ram ah Madras, Chennai hrawng ah khin a thlan zong a um i Luyain pawl nih an thah ti si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam cun zultu dang vialte zong hi thih ṭha in a thimi um lo. Cu Philip zong cu amah aiawh in Bartholomew timi pa kha thawngṭha chim ruangah an tlaih i thong an thlak i Bartholomew timi pa misual pa kha amah tu kha thlah ulaw keimah tu hi rak vailamtahnak rak ka tah ko tiah an ti. Asinain a lu an ten i a thimi si. Zultu 12 an zapi ten Johan pakhat dah ti lo martar in a thimi lawng te an si. A cheu cu rang in an thih hlan lo an hnuh hna, a cheu cu an lu an tan hna, a cheu cu an hrem hna. Johan hmanh hi martar a thi lo kan ti tikah a thi ve ding si ko nain zeitindik Bawipa nih tinhmi nei ca a luatter. Ukang ngan taktak in chiti nan reu cu chung cun a lut i bishop dirhmun in a dongh tiang Johan hi thi ṭhan a thimi a si. Sinain a rak tonmi hi martar hna an tonmi si ve ko. Le cucaah cun ni caan ah Thlarau Thianghlim ṭhawnnak kan ti tikah Thlarau Thianghlim ṭhawnnak a tlung lai i ka cungah tiin naa ruahchanmi pipi khi Thlarau Thianghlim nih tuah duhmi si kho lo men dakaw unau. Kannih cu kan fale mi zohchomi an sinak hnga tiang hrawng khi Thlarau Thianghlim tinco kan duh cu. Mu kan awngmit nak hnga inn ṭha lo ṭha kan hmuh nak hnga doctorate le vaibang ya kan sinak hnga vawlei thluachuah tampi kan hmuh nak hnga tiang khi Thlarau Thianghlim ṭhawnnak re van kan tawng selaw thla van cam kho selaw Pathian nih van kan let selaw ti tiang khi kan seih kuzin a si. No. Cu Thlarau Thianghlim nih cun Jesuh Khrih nun kha a kan cawnpiak. Jesuh aa dannak cu Thlarau Thianghlim ah Jesuh Khrih kan nunnak ah kan van cohlan ah khan fa sinak kha kan hmu. Amen. Makha kha kanmah nih kan tuahmi pakhat na um lo asinain Thlarau Thianghlim ṭhawnnak kan cungah a tlun tikah cun thawngin tunun kha si ti lo. Jesuh Khrih caah Jesuh Khrih bantukin nun kha a si cang. Jesuh Khrih nun hi van chut law a hram thok in van a ṭum in vawlei van in vawlei a van ṭum in a nun in vailamtahnak a thih tiang a fawimi pakhat hmanh um lo. Cucaah cun ni caan ah Thiang Thlarau ṭhawnnak hi a uar sawsawh in ma kan uar. Tinco timi pi khi a duh sawsawh in ma kan duh, a pom sawsawh in dah kan pom. Minung tampi cu ka pom bak ka pem bak timi nun ah kan tang. Cheuhra cheukhat pek ṭhat cu kan theih ko cu kan pom tuk ko kan pem tuk ko asinain kan pe lo. Mission rianṭuannak a ṭha ti kan theih ko kan pom tuk kan pem tuk nain zia kan pek kun lo. Na pemhmi le na pommi nih khan taktak cun Jesuh Khrih Pathian hi a thinhunter chin. Pem hlah law na pek lo cun poi ti lem lai lo. Cu bantuk cu dakaw na lum le lum law law na kih le kik law law ti Bible cawnpiaknak ummi hi si cu. Atu ah kan senior nih van rel bantuk ziah tlawmpal te kan thazaang der ko lo ma kan pemh ngai ko cu kan dawt ngai hna te kan ti ko cu mitthli he thla kan campiak hna kan ti a za lo. Thlarau Thianghlim ṭhawnnak tinco kan duh lengmang mi nih hin kha pekchanhnak le Jesuh Khrih a nun hi a hram thong dong tiang pekchanhnak a si. Amen. Pekchanhnak a si. Pekchanhnak lawng te si hram thong an dong tiang. Cucaah cun nin ni caan ah kan herhmi cu kha thlarau kan chung i nung cangmi ṭhawnnak upon us in us si ti lo kan cung i tlung dingmi thiang thlarau ṭhawnnak kha nang le kei nih kan herhmi cu si. USA kan umnak hin kan herh khun. Rian kong ah kan stress, innchungkhar kong ah kan stress, kan fale kong ah kan stress, kan inn kong ah kan stress, kan rian kong ah kan stress, hmailei kong ah kan stress. Cu stress a damtertu cu Thiang Thlarau ṭhawnnak a si. Amen. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak nih an khahter cun kha vialte kha zum hmakkhat lo te a dam dih lai. Lawmhnak in na khat ṭhan ko lai. Lawmhnak na khah ṭhan ko cun Jesuh Khrih nun chung i karhlannak kha fawi tein amah Thiang Thlarau he karhlan ṭi ding kha si ko. A donghnak bik ah van chim ka duhmi zei a si? Thessalon kuat khatna a ngan panga 16 17 19 te kha van chim ka duhmi si. Zeitindah ti? Pray without ceasing. Give thanks to the Lord in all circumstances. A zungzal in thla cam u, a zungzal in i lawm u tiah Lai Bible nih a leh i i lawm u ti si lo. Give thanks to the Lord ti cu Pathian sinah lunglawmhnak chim u ti si. Bible translation tampi kan zoh tikah give thanks to the Lord i lawm ti cu rejoice ti si cu mu. Hika zawn te cu lunglawmhnak chim ko a ti. Cun a tang deuh ah Thiang Thlarau mei kha hmit hlah a ti. Hi hna hi active form in an ṭialmi a si i taktak te cun Bawipa nih thazaang a kan peknak si lo hi ca hi hi pathum hi thazaang a kan peknak si lo a nawl i nawl phiarnak zong a si lo a ming bak a si. It is a command. A ming timi zei si tuah lo ngah lo aho nih dah ming a kan pek cungnung bik Pathian khamtu lawng ah co ding si lo mu Jesuh Khrih hi kan bawi kan siangpahrang zong a si kan ti kha siangpahrang nawl el kha zeiti umnak dah si kha thihnak bak si siangpahrang nawl el cu nangmah nih complain khawhnak nawl zong na ngei lo hiti deuh hin si hnga ma tinak nawl zong na ngei lo a ming a si active form in a tial ca hin kan i fian lo bia si tahra tia rak kai mi cun grammar kan cawn dih kam active form in tial tikah pray without ceasing give thanks to the Lord in all circumstances do not quench the fire of the Holy Spirit a ti tikah hin thlacamnak kong he pehtlai cun active form a tial tikah passive in van leh si ahcun you are being commanded to pray. You are being commanded to give thanks to the Lord in all circumstances. You are being commanded not to quench the fire of the Holy Spirit. Ma cu si sullam. Nangmah hi a zungzal thlacam dingin nawlpek na si tinak si. Nangmah hi a zungzal lunglawmhnak chim dingin nawlpek na si tinak si. Nangmah hi Thiang Thlarau mei al kha mittu si lo dingin Pathian bak nih nawlpek na si tinak kha Bible nih a kan cawnpiakmi si. Hallelujah. Kan Khrihfabu zong a biapi bikmi cu kha thlarau mei kha a alh peng ding hi a biapi bik. Cucaah cun nubu rawl thlacam in nan biapi tuk. Nawlngeihnak cung karhlannak, zumhnak nawlngeihnak cung karhlannak loin Thiang Thlarau ṭhawnnak a tlung bal lo. Cucu thlacamnak a si. Cucu rawl ulhnak a si. Zarhteni kan rawl ulh hi member thong hnih ahcun a tlawm pah rih ko rua tiah ka ruah. Zakhat hnih hrawng hna thla van cam ṭi usih law Thiang Thlarau ṭhawnnak cu aa phuang ko lai. Ziah lungrual in zumhnak karhlannak ah Bawipa aa lawm cu. Minung tampi va uar khi si lo. Thiang Thlarau mei al a um lengmang mi zarhpani zarhte zan kan i pumhnak ah Thiang Thlarau mei al hi a um lengmang ding si. Zarhkhat chung rian kan ṭuan hna i zarhpani ah Thiang Thlarau bia Pathian bia kan cawnpiakmi piang loin nunnak a hlawknak ngei lo huan kan kir lengmang ahcun mahnak cun inn ah AC in i dinh ding si ko lo ma. Cucaah cun kan zapi te hi rian kan nei. Thiang Thlarau mei hi hmit hna hlah usih. Bawipa nih a timi cu cucu vawlei nih an thei kho lo i fim, thiam, hngalh, mi nang thil ti khawh an i zuam lengmang. Kha tikah a ngan bikmi Bawipa khi hmuh an tlolh. Nan nang le kei cu Bawipa nih bia kan kam hi nannih nih cun nan ka hmuh lai a ti. Bawipa hmumi kan si si ahcun kha Bawipa duhnak kha kan tuah i Thiang Thlarau ṭhawnnak in a dongh tiang pekchanhnak nun ah tuarinnak nun ah vailamtah nun i tlaih in karhlang kho tu kan sinak kha Bawipa nih kan zapi ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Cucun dir kho mi kan dir hna lai. Sual. Nihin Bawipa thangṭhatnak hmun ah rak ra i Bawipa thangṭhat i thawngṭha bianung ai hrawmmi Pathian fanu fapa kannih vialte kan dihlak cungah hin kan Pa kan Pathian a kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le a Thiang Thlarau lamhruai umpi hawikomhnak cu atu le zungzal dong loin hmun caam cin ko seh. Amen. Amen. Amen.